Ole tabele tole mai lewa lua minuto bote ai tu lai lima tau tua le radio Samoa su lima e ba tolu wa mo be lo ta to tua lewa tu ao mo ta so tu vai ta to pat patia le anga le le ele masina muli muli o le lua o lua pa ma lol fo Samoa ma lol pane mo lunga le bi inga le tapa au le langi ilona lofa ma lona anga le e leo so tātou a mio tonu, e leo so tātou poto se manosi, e wha maoni a lea lofa o lea tua, o nafi mo lea so, e o lama ngā taanga. O lea asta tala, tāti tala noai, la ngona ar whātau wa ar tangata so i fua, mo moli le vi inga ar wha manu umar wha ptai lea tua, i lona lofa, ma lona anga le lei, o lama na ape moe foi, nis taimi mauta malawa, e abe arbi inga i lea tua, tō tele tu ua e whaia lon whingano, ia meise o lela tātou pōlau atu, i le toe māsina o le neitau sanga, o le aso mua, o te sema lua o lua whā, tō manatu ia i anuari neitau sanga, leo tātou pa i mai le spuru lua māsina o le tau sanga, po i arbi inga i lea tua, meise o le asa po le pamantunga, e o le asa mua po i o le te meni, wha atani, e le liu tino tangata, le tua, ia meise o leo tātou a ngai atuai, tani le pepe o Christmasi lo tātou ri whaora. Sau nia o tō pinangalo, mō tātou loto, e se mea lofa mānaia, e leo ni Europoni a Rio, a e ta pena ia lo pinangalo, ma le loto o taito, ina ia tātou maua le aso, e le mātango pia o le atua, pata alofa tua le sofa marumalo, Yesu ke riso le Nasareta, pe lava maputa mai ai, ia meise le apungalonga pa ia le atua, o atunu o mamau au ke lani manu tutua, oi mau ngase mau tamalawa, bea uso tuli o lato pasananga, o lava na yalum panau, talofa lava, ma lor fo lau, bi ia lo tātou tua. Leua o mai fo i le teimi o le Paul Klame, whionga lo ia, whionga le partua ia leulua ia lii o Linda Woodruff, ia pena masani ai sa mora tunu pele, pa tai lau langolong mai a meise o loto utalia ina o le mapatau vai mota malawa tono lo sa pengar benga,
ia leo tātou o atu e vo steimio la penana fa ai lo fo i e le fionga ne lo ia steimio la mai ar tātou proclam wa kau fo nga mano lo ia fia mo fo nga mano si ia pe malanga atu ma Collins ma no falo se isi atu no e relax ai ma to e fo mai fa yaso le lia tātou lia atu ari to zang po ia la va penana to e fa au proclam lo ia be fa tau ba le ona fa mafonga Patalo pato le pulenga le radio Samoa le openga le stofi la tolo tanto tunu ia fo lo patalo pato la fionga loia lulu ai le o linda wotro fio mai am tala mai au ma lol fo lau le o tanto moa ia le masina muli o le tausanga lua o lua pa. Paptailo o fionga taito e whaatalo whaatu lo fionga whapea foi i le pa ia malu o Samoa lo whapunga mai i le tapol kalamele nei a fiafi. Ia pei lava na e sao noa e moni a au tau te tu le vi inga le tatu tama o i le langi. Ona ole nei fo i ava noa o tatu tu e maua e moni o le masina muli le nei o le nei tau sanga ai vi ia le tatu tama o i le langi i nei wha manuianga wa tatou maua i o tatou wola o mai ai le nei vai tau. Ia whapea foi ia tatou a inga mal tatou community i New Zealand whapea foi Samoa ia mai si atunu i whafu. Ai whaftai mo le nei a panoa e peo na e sau noa e le whapea o le nei a polkalame o le whaalio ni manatu e whapea e silia e se tangata i le ai. Whaftai lava i le tāleni mai le tātou tama o i le langi na poa i mai pe lava o lo talitonunga whapea fo i le talitonunga o la wafionga pe lava o tātalitonunga pe i whaia tā polkalame po uma po polkalame i le tātalitonunga wha o ngā i e tātāleni na mai i le li i awala uma e fiso soani mo tatou manuia lau tele ia whaftai fo ia la ue ona nei tatou le radio Samoa ona o le avanoa o mawhai ai ona whaali o tatou manatu ni mea o ni tāleni na mai le li ia whaftai o le tapo kalamele nei a fiafi e talanoa ina ai ni mata upolo o tele ai ni fisili mai o tangata a tonu fisosoani e tua i o tātou tangata. Ai le ngata i tātou tangata o lo ubili atu ma sa ili atu se whamalmalama anga mai o nei mata upu. A oi maua fo i tangata saina, tangata mai intia, tangata mai pafo. E bili atu ama fisili atu i ate au. O whapelo o teimila le nei e mana i e po li talanoa mata upu le nei. O ne whaatawa ina lava. O le tamata upu o le atanoa ina, o le esenga, o le meta o le judicial review ma le apili mea e ave ni me fo ia o awha ina i ola o tātou tangata. Ia ona bili atu la ia, o le ale me te tawona whai, ia ele o awo te whaia le tonu mo le soifua ola o tangata ai te tau lava ona malamalama, ia ona o atula ia a bili atula ia o ta sosoani mai foi, e ta ua mai el tula fono ia au tātou tangata e whaingo fialu whapea mai ia talanoa le mata upu ma whai ia se tau a whai unga ona toe bili mai la ia o te tauina i el tula fono ma o tauina i ei me te tauna ba ai. O le upu la lea o meta o le judicial review ma le apili e a foi e whaingata lawa i tangata ona malamala mai e whaingata fo i te loloia ona wha sa o le whainga wa e ofo i lawa i whamasino o whalwhamasino e whaingata ia la tau ona manutua le senga o le meta o le judicial review o le tula fono le ai lalo le le tatou tula fono tustusi e New Zealand e ta o le Judicature Amendment Act e ta si iwa fitu lua na pasi ai o le judicial review upo palangi le na o le pawa lea e toe ai o le judicial o tanga o whamasino
I te tonu whalwhamasino o le upu review o le toe a ina. Ia a taula le tulafono le judicial review o le pawa lea o se whamasino o le High Court, whamasino o le High Court in New Zealand, na te toe a ina ai se whai unga ua whaia. Ua whaia lea e se tangata wa ave i le pawa, po seisi o le pale mene, po seisi o se vaenga fo lea o se o le malo, po seisi fo lava o se oni tangata fo ie ave i le pawa lau te whaia whai unga i mea tele, ia ona whaina whaile o se whai unga, a whaina ai se ola o se tangata. Ia ona o atula ia te o le loia whapea. E te la tangata na o atu a whai mai o linda fia aven matu apili. Ia e ngalo ia lato e iai isi vaenga e le whapea a whai loa se whai unga avele apili. A wai lua vaenga tilo ie le loia. O le atunu le mele na se se. O le awala na whaonga procedure po o le whaai unga lea na maua. O le mela leta o le judicial review e mawhai a whai woi loa se tangata wa a whai nai lona ola ono se whaai unga ua whaia. O le judicial review la e tilo le awala na whaonga ina e le tangata na whaia le whaai unga. E lewa ai tino i le whaai unga o le wa o le moi e iai fo le ai ai tilo il fai unga le wa fa pe wa fai nai a le judicial review o le vaenga lea o le tuainga apili lea e fai i le whamasino i le High Court e tilo ai ia le whamasino i le awala na whaonga ina. That's what judicial review is about. Yeah. E tilo po wa pe a whaila wa whaina se tangata ola. Ia ele ngate se whai unga wa whai. A whai fo i o se mea wa falling a mai ele i whai se whai unga. A wa i loa le tangata le wa whaina lava lona ola. Ta i pe a ai i falling o le tangata le na whai alo mata upu whaalongo lona leo e te iloa lava isi me whapena. Ele o sao le whainga o lana ngā luenga. Ia e moni la e tusalapa pele i maua mai se whai unga e mawhai le tangata le popole i lona ola ona ave loa ia se talo sanga i le High Court i se whamasino e va ai i mea ia na i awala ia na uia le tangata le na whaia se na tilo i sau mata upu a wale whaatafa o le isi me a whai fo i se whai unga na tatau o na whai e le tangata lea i le pawa a lea na tilo i sau mata upu a ua e loa e le na te le i whaia tu sa lava pupu wai i lava isi tangata loa le pawa whapea ia e pule lava o e te le pule mai ia le ai le mfaina fai fa pena e loa o le tangata le sa tau na fai le fai unga i lau mata upu lewa e wai uina le pawa fai ai wa e va ai atu e le o fai ma le fa longo mai atu e tulau lava pa ia malu te fa nga ina lava o sa moa e va ve mawai le winga o tatu fa matalanga ia ole na alulola i o le tangata lea i se loia ave i tutonu o le High Court e whaonga ia le pawa o le High Court o le se tangata o se whamasino o le High Court e tilo ai i le awala mantua le judicial review o tilo le awala na whaonga ma ni vaenga na tilo i le tangata lea whaia le pawa le pawa e mawhai la o na toe a iai na ele whamasino le High Court ia mea na whai o le mea ta o le apili o le apili e tilo tonu lava le whamasino le High Court i se whaai unga the final decision as whapea o le District Court
po le whaiunga mai se vaenga o le palemene, po se whaiunga mai i se vaenga mawalunga lava lau te whaia ia ni whaiunga e iei whapeo le City Council me whapena po ni tangata fwoi po ni whalapo tuputonga tele fwoi o la iei lato pawa i lalo le tulafono na lato whaia se whaiunga o le ese ngalale na o le Judicial Review i lalo le Adjudicator Amendment Act i le tasiva fitulua e tilo i le awala me le procedure po ma fai po a tonu lava mena ave tonu le tangata lea wa fai al fai unga wa fai nai se ola pe vai atu tangata le wa fai na lena te lol a fai na lona ola e tu salava la pe le se fai unga a wa fai ali mai folingo tangata na faia suenga ele isa ona faia o le taimila na tawa ilona ona ave le se apalai i le High Court e fai le mele Judicial Review ai le whapea a veina wa manuia me se itanoina fo i il fai un tapo kalame il vaenga na ai a faila o le mele te fia aveina i le fale famasino o le fai unga o se fai unga na fai e le tangata le to fia le ave ele pawa o le mea la na a fo ese ma le Judicial Review o le mena ta o le apili ese la vaenga ia e ala ona ta ua i si la fia e tatou tangata ma le vili atu e whaapea lava e tele lava tangata na vili atu lava mai e fiavele apili lea i le High Court a o le apili e tilo le whamasino na o le afoi na o le whaaiunga ai a whaapea la na tilo na o le whaaiunga pe a whai o le whaaiunga o lai e se o na whai taluai i e suenga le tangata lea na whaia le suenga ia o le mea na e iei la le avanoa le lunga tula fono e ta o le Judicial Review a o le whaaiunga ia e ta o le apili e whaonga ina la e tilo la o melele iei o nei tula fono e whaonga ina e sue ai le sa o male ami o tonu e tangata o e whaia fo i pe sa o male ami o tonu tangata o lato uina pawa i te tonu tula fono e mwhai e o na lato whaia whai unga a nei whai unga o lea a fia i o lau tangata ia whaftai le li o nei e nei tula fono a wai e mawhai o na whaonga e leo nei tula fono fo i te whape atu a mea a sa o loa e mawhau se le tangata a veloa a wa e le na tia e se le taunga tau o me ave i le High Court e le uni me taungo fia wa e le ngata i le teime ta pena i ngā ruenga i le loia ai whapea fo i e te le ata i e tupe tutongi tupe le malo tupe fo i e o le e tutongi tonu o le court i le whalpamasino fito ama whai o na talia se mata upu ia e te tawa la o na tilo tonu pe te tawa na ave i tonu pe sa o le awala na whaongainga a whai o le awala lea e te e iai na e te sila fia awa le bili se lo ia mana e whai ala ia iai e fia apili me le wa le telo lo ia te whai atu lo apili ia whapelo lo ia ok wale ula ave le apili a le se mata upu e le tauna apili tauna tilo i awala i awala na whaongaina ai le o le tilo na o le whaai unga awa a vatu ai tilo na o le whaai unga o le High Court la i le whalpamasino e wasa oa iai ia e pule lava wai tate le whaatonuina le tapo kalame ia eito ia tangata ai o la tafsosoani e tulava na o lea o nei aso wa le amatanga lava sa i mea nei o le Judicial Review sa wa fata wa ina lava i New Zealand ya tau tangata i lalo le New Zealand Bill of Rights puingo wa ya tau i tangata i lalo le Human Rights Act il tasiva i tolu ma le Bill of Rights le na pasi il tasiva i spulu ma wana i whaangaloina i la ula wanga luenga o te le loa isi loia o te whaonga ina fo i mau te le whaangaloina
ia tula fono fo ia atunu tele ia na io ia New Zealand international law ia masui ma saini lima lo New Zealand fai mai ia o New Zealand e whaatawa ina tula fono ia tuna o tula fono na e pati ia New Zealand o mea lana a fai a whale tonu ai New Zealand e mawhai ona molia ia New Zealand ile koti ile lalangi na foi te sila fiena o whaanga ina li tatu a inga Samoa lena na ave iai i mea tau immigration ia o mea la nei e o whai unga e se sena whai awale e se district court mani whaalapo tuputonga e a awhia ai se tangata e te tau lava le tangata o na whaonga le tilo le lei e lei loa e mo i alu stupe i se loia e alu e te sili le loia mata o ai o le ale mea le o se ai le whaiunga lea pe o le o te vai o le asese le whaiunga lea na tau umala i le loia ave i ei pepa te sosoni atu la i o loia pe te tau na ave se judicial review application i le high court e tilo le whamasino pe sa o le awala na whaonga ina le tangata na whaia le whaiunga pe tilo pe e te alu i le high court e ave i aise apili au le tele o tangata elena o tatu tangata e o atu lo ifa mai o te mana o e apili a wai pe ele o sila fia le upu judicial review ia a ngalo fo le upu Peritania na la tua fai ile ia manatua o awala ele io o le faingo se fa masino o se fai unga e lua me tilo i el tulafono o le awala na faonga procedure ia ma le decision awala le ala tulo fai le upu apili wa te fai lo le upu apili i tele lo ia ele tai ia fa longo pe fa pe atu ia oi o e tilo le awala na faonga e sa o pele ai wa a fai sa oi ia e te tauna tilo le awala na faonga a maua i foi lai na ele fa pe a maua loa ona fa tonu le a fai se e maua le fa masino le high court e se sele a wala na fa onga a pe se sele power o le tangata le na fai le fa ai unga le fa ile a wala sele wa fa onga ia na fai lo le fa tonu ngale ale fa masino e toe tilo le tangata le na faia ile mata upu mafai ia se fai unga sao ia o le silai tu e whainga tāfu a wai le se guarantee fo ilea le se me fa pe avatulo le mai lo le fa tonunga le famasino sao na fai le tangata le na se na fai le me mua ia ai o vaenga lava nei tatano ina le lava le afu fa mal malama yo tatu tangata le tapul kalame awai pe lava no fai to le tel lava tangata e pave lava le upu apili le mele yo le apili tangata ele tupe aluai ai a mawa mulia ele ole fai unga lai se ole awala na faonga e mawai le fai unga ia walu tupe alu tai ai le se me mawai ia ole ala lava na tato sosa ole chef sosa ni atu wai e uti ta taimi a tonu lava sosa ni na yo tato tangata ole se me te fia fai lo ina atu ole tele lava fa masino fa mole e tu sape tu tongi tupe tu tono ole high court po tono le court of appeal o fa masino e faia fai unga fa masino e iai foi la tu la fono le fengo la tonga ruenga ai iai la pale meta o le discretion na il fa fengo fiel tato fa Samoa e iai le la to wa ya foi le la te fai iai se fai unga i lungo le la to tiute ma la to i loa o me e fai ai e a mai foi la fai unga fa masino e se ia e te tau lava ona toe ave le court of appeal po le famasino mavolunga atu i le high court
a wai le koto whapio e tolu whamasino lau te whai se whainga. A le whalawalawe umonei mea o tupe alu e tangata. Taimi fo i oloia e le whapea a whai atu le loia wale le e tawana ave. Ia ona tutongi leo pili ma tutongi ia pili o le whalawhamasino. Ona malo la ia a ele ai se guarantee la si sila le li. O tangata e alan to fia whamasino o la tau e whaia whamasino nga ma whai unga. A o le tiu te le loia e ave uma i tutonu ni pepa e te iloa e te tawana ave e pela a o atu ia o te whailawa iai. Ia a ave la le judicial review a mai uma ni pepa o whai unga nawa e iloa na whai e iai le pi itanga i lau mata upu. Ia a mai mani tusinga ni fono me whapena, diary notes, ia file notes o ni tusi. Abatu uma me tusi o le ala fole na taite o te whai atua i o tatu tangata le tāpolo kalame. Ele le lava tusi lima o me o mata upu i lalo. Tusi apo se api e mai le warehouse. Ai tusi ai mea pe ai eni me ta upa pia. E moni ai le ia internet ma mea fōgua maua. Ai a le ilo le computer. I o le ilo umana me ai mo o le api e ma whaiana. Tu lalo le whamalu. Pai makango ia. Tono le kapoti le fale na e ilo ala ia le mea la ia. Ia e ma whai po e ana to e tusi lunga o le internet ia. Ia ala wa ye le me tusi ai se me le ala wa e sila fia o le ele se me ngalo ia ola taita e o fo ila wa nga luenga mo ila vai fa nga computer system umba ai tele lava le lava e alu lava i mata bo te tano o te tango lava ia tusi lalo se me o te loe fa tawaina ma fa manatu mai ia te o ia me te tauna fai ia awa o le tele lava o tatou me nei e fai wa batu le high court o le taunga tā o le umi o taimi talo mai lava le covid o le tele o taimi ia e tele o me ave tutonu ele o batu lo a mai le taimi e ba a il famasino o le pe o asoi o le lava ia me le tutonu le high court o le e whaingata lama matuai o na whai. Ia le ngata lali tuai tau te pui fo i o tatou bola. Ia vave whai ni whai unga. Pea whai wa whai na ai tatou. Ia tatou soi fua. Ai le ngata ia tatou matua. So se mela e te lea mea a le a whai na tatou. A whai a whai na tatou matua. E a whai na fo i tamaiti a inga. Ia ai manatua. Ia manatua lava a whai tilo i se whai unga. Ia manatua la tala le na whai atu o leo whata waina tele lava i vai tau nei. Ia tato wai atu tau laro le Human Rights Act a New Zealand. Ia papepo na male New Zealand Bill of Rights a ia tatau a tangata o mea lava na o fata o te fata waina uma lava ia te tawa tangata mene ia ai mai se lava ai le i whai wina tapo kanami le fata waina e lo tangata ia International Court of Justice me na saindili mai New Zealand o te wha manatuina lava New Zealand ia o mea ia pui ia tawa tangata uma po te lava o mai ai o leo wa uma sa New Zealand la to te le tani wali maina seisi ai o poni uma tangata o lo New Zealand i lalo tu la fono nei ia na whata waina la ia e New Zealand me whapea a mo le whainga o tatou me ai mai se lama mta upu le parwhamasino wha mole e tangata e le se me whainga o fie o le tele i le high court e ei pepa e ave tono pepa e tasi e awhe tā la le tau me whapea na ia wai te le fo i ngā luenga whamasino tangata whainga luenga i tono le parwhamasino ia mataimi e ala tuaile lo ia tu i luma ia ni lo ia alisi tu ma lo ia le malo ma ama tangata yelo o tangata ia mafai ia ni foi matala i luma o falfamsino ia mea ia tupu mai lo oe loa ia famatala mai fu ele tu e tele lava e fai asina ese senga
ia na tulola ia ao famasino la te faia ia fai unga le mesile ona taua a fai ai ave se mata upu I famasino e te tau lava ona fa e tae uma mai o ele na onga mata upu ia pepa uma lo lava wa lo tiutel na awa ele se me o lai lo ele loia po a uma pepa na mai e moni o te whaonga ina le Official Information Act tu la fonol malo e te sainia pe sau ia tau ma le Privacy Act sainia e a mai o tango le ave I se e le fala putonga po le malo e a mai o pepa ai mana ia lava le mai o pepa na awa fa ta wina ia o po a mela tu silalo ai tango fo yo tu silalo te tu sala te tu fa mo pe ato mo mai ia ta o telefa pe tu salo wa manatu o siloia awa uia a vavela o fa mo tu silima mai fa mo me e va pe ai le mata ia ona sa ili lola ia o silava e ia mata upo e mai lo tangata o te whaia e o te whamunmole atu o te le ave ina mata upo le awale mai mau tupe au mai o te loa o oe nai se o le wo mawale pepa na mai pepa ia na mai malo o oe nai se ia na pule ale o tangata peto e se silo ia e mai e se whautuanga a lawa ulo e au ia wa whaila o wau a whatunu o whaila wa o whatununga ma faali lo manatu ala e yai me e pui e lo manatu I me ia bo va ai ma tango fa ma fasino tangata ia atuno e so ani fo le nei por kana mai na yo tatu tangata ia tu vilia tu lava ma talo sanga atu pe ona o fai atu elena o tatu tangata I tangata intia tangata mai isi tu no tangata sainga ko kele e pili atu lava mfa mai ia e fai atu lo ia tia we avele pili o fai atu wai tilo saul mata wai tilo ia wala na faonga wai ave fole a pili ai a mai ele talia ia tu wai selo ia ia pe ese mata upu taiko o ma fole sa taimi ia fa taile li mole nei fo ia va no e a fo e tu fa tu ai nei mata upo e tupu atunu e so ani na yo tatu tangata pe ye si me e so ani mai e tango fia fo le menga le tamta upo ne fia le labo menino lava pano long mar to tonu pa pena po se fa po malo si o tatu tunu le ngata ia o te oro nei o tunu e mau le to te lava malo tunu mo mai ma mori mal fa tai lo fionga lo ia ia ave ambi inga le tua ma so ta leni mana ba so ni foi el mamalo ta to no ia fai masui fo malo le no ia mai so le o ngana tofi so bolenga le radio samo mo le tu fa mano ma fa tai o lenta la bo fa no lo tai mi tele la ba ele tau fesilingia ia o tai mi te fa ngana fitua so le vayaso ia o lo i le tua la le ma lo si mo le ola ia mai so to mai lo tele foi pai nga wenga ele fengo fi fo tau fo malu tau ia o le pane lava mar fa mo le nga pa ia so ni mai ia mo fo le to a mar fi ia am fam talaina ia am ta upu matango fi sa mo le tunu pele o le mauti noa o lo mauti noa ona fa ia le o la fa iunga ele nga tongi o tu pe to e a fa ina mo ia o tu le te o le fa ina to e mo mai lau se le tele wan ai le lama lo vala ia o linda po lama se lo ia pe ona sa no mai o linda o le ngata ia tia ni si lo ia o lo fa nga ina mo le tu mana ia ta no ia me uma te ia nga ia me se au pa sa pa iunga pa o la se iunga na mai o fa lo fe sasi ai lo fin ngalo a o tu o fe si le e mana malama i mta upuna e mo e lo fia te anu maro fia man via malo launta upu ia ambe inga le tua ia ma lo fa tai man ne fia lo ele ia le ko fanga fontanga le fia el le mo le ia o Roma Collins man no falo ia foi mano longa le po manu mai ia mis foi vai aso amata o le aso amata o te se matato po lau le masina spulua ia mo a muri au le tu tato po longa ia tato mo senior fa mo ia mai se o le pepe o Christmas o lo talia sa unia a lau mea nofa e te tani atu ia so i fua mai
Famna tuino soi fo ma le Paulo Yesu Keriso ai manuia lava le afiafi ta feiloa i le vai asfo pa tu sa ngalo le ni moli el soi fo manuia malo le tano lo soi fo manuia po lenga le radio fanta wa fo i ole un tato feiloa i lungo pe ngalo e mo te nei tu atu sau no moli moli tato ma vai ai fa tai Whaftai la o fionga taito, whaftai fo i la weona al tato le tio, whaftai fo i le pa ia man malu sa mo o la to whafunga mai ma fisoso ni mai fo i ni manatu o lo tu inatu la o fionga taito i pia umana fisoso mba whalongo mai. Ia e pei lava ona tā ua o le nei por kalame o le auna lava o le whaonga o tā leni mai leli i fisosoani mo le manuia lau tele o tātou uma o tangata Samoa o tātou a tātou u lima mga lulu e whatasi e te le lava i le manuia mai leli i ona o lana pule whatou i fua malana whatonunga malana fisosoani mai o mawai le nei anganga tātou e tau mawhai e fisosoani lesi au teimi nei i a tātou tu le li il tātou a vai aso fōi i a whamanuia le tua i lawa fionga male a inga whapea fōi i a le tātou le tio ia malpa ia malu sa mo lo fafonga mai ia manuia la valvai aso tātou a to feiloa e fo ile sa a nei pe a pule lofa le tu e pui pe tātou al teminei ia faso foina la wafionga tātou whaftai mo le fisosoani ia manuia le fiafi pena vo i soifua o linda soifua ia soifua Pionga loia o linda Woodruff pe ona paponga maro le tino loto soifua mnia le nasa moa ia soifua mnia le loia tātou pina i lungo pia mngal ia le lama tā piopio i umaya le lei ia mta piopio mai ni mea o lo pa penana o ngā mō tātou i le au nanga po loia ia o linda o le taimilo to le mai le ua losu whaminu te ona tā le o le tulae ono tā le ono tātou samlinga notu o le sunga a pasta to sana fautea ia pe antani tu la ono mai le Assembly of God i Manuela tani tu la ono ai patarpatu ia kai for sana mano le mai loto alofa samo ia mano pa tai no sana ropati mai California America ia saunia loto a sa taiao no sana ropati o le wifo le la po le mato tapo inga le nei aso le mato sai au te ronei pa time up to mai no au sala ropati ia mala inga i Amerika pa tai ho i mo lof anga famnianga tina ia ta ele tole pa ia ni ipele ia mala inga ni mai Australia pa tai mo famnianga lof tene atu ia alo pa toi sunga ia bauliko yese tu solo ia manora ma pa tai mo famnianga Pauliko yese tu solo mana inga patu ia pe fo ia ali o ainga para amo leo fole tunga ia le na sauni o to molo tu sa pati atel i Amerika pa te tele lava ma mai ali o ainga para amo leo fole tunga i ni fo le anga to sa pati atel o le te lo so mai luso lo mi lu te ona sa leo le tu la ono ta leo no o le tātou sauninga notu ai manuia lama fo'i ia la singa fo'i ia mai se fo'i tāpo inga le fo'i aso le aso tāpo ai le ni ia lofa tene atu lau pengalung tutofi e kane sia o tau whai o la tau tāpo inga ia mawatu pa malo le mamanu le atunu pa malo si ai tāpo inga ia lau pengalung pa ia le folo ino le tāla le lei ia wani nganga mo i molo le malo alofa tene atu lewa tātou tu aum tu mai ia las mo mone masina muli sulua masina o le netausang lua olo fa tai le atua batu fa malo le ato sa mo le pangalanga tofi o lava na ialum fa na malo folau malo lava pale lui tau sa pengai mai fo tātou ta wasa mai le ia di ia le lewa mai le tau fiafi o le ne foi tausanga ia maulunga pea lona vi inga ia o lofa tfo ia popo le tuli mana inga pa tai vi ia neri i popo le tuli mana inga pena fo ia bao ke power
Sa alo pala sunga tai tu fa mole pe mole numero. Pionga loia ia pa tai lava pa ke power o le olu tasi fitu no lua fitu lua tolu mai ngau pa ula pe ni lo po mai ko le waku o le olu tasi fitu no lua fitu lua tolu ia mala me alofa le e kasi ia olu tasi fitu no lua fitu lua tolu.
Maria le Kalesia, Papa Tonga ke sana Samoa ma le fianga primota ina ua tula i tato taimi le wa tato lava le tula e ono taimi o tato savinga lotu i afi o asa be lava le nei ala leo fai mala va al fingalo lo tato tu le tula e ono ya mi sona io tato tu asin sina lo fa tele atu le fai ona lava i tapo inga o le ato tore malos Auro la tu ta dia mai lama na yo tamana yo tina le atoro ta to tunu alofa tene atu ya ai lewa ta pe mai le sunga le pai au pasta to sala se patu fa o te ama le Assembly of God Boro Town i Marewa sa mora tunu pele mai ala fa ponga Au te whataro whatu le paia ma le mamaru. O le tatou o tunu nei pō. Ia mai se whoi whawhonga anga le whaingarong paia le tua. I so se whata whai tauranga. O maia, tatou tāpa i atu ma tatou wāra a watu i le tua. O maia, ia tatou aralanga fia ia Iova. Ia tatou aralanga i le papa o tatou o tanga. Ia tatou atu i ona luma malevi inga. Ia tatou aralanga i pese. O maia, tatou ifo mai ia tatou puno nou.
Ia tātou ifo mai i tātou pūna nou I luma o Iova, o le na whaia I tātou. La tātou talo. Ia vai lo o tua matua siri la vaoe. E ofu oe le vi inga ma le matango fie. O lo purupulu I le malamalama peise I e purupulu. O lo e fufola le langi pei o fa pei o pe au o se I e pui pui. O lo e whaia o ua feafe o pito lunga I le vai. O lo e whaia le ao tua au no foa whata vale. E te feafe o ai I apa au o le matangi. O le whaia le matangi ma au angelu. O au na foi e whai maafi mo. O le na whawaina le raulangi lunga o lona lava whawai. Ina ia le ngā e whawavau lava. Fio mairo nganga le tua mo I mato uma nei po. I oi mata tono o mato loto e le ai lava seisi mato te avatu I ai lona vi inga. O na o oe o le tua, a wā o oe o le tua o le li o li. O le tupu foi o tupu. A fio mairo nganga whamanuia mo I mato uma. E maiso lo tunu I nei pōra mato whanolongo. Ina ia foi pēr le vi inga ia te oi. Ia vi ai lo suafa manu malo I su. Nei whavavau. Amene. Lea tātou vi atu se pese. O le au whaitawina na upu mai le fionga le tua. Tō matawina ai tā tōu nei pō. Tō si whaitau mō te te nome mtau pēlua su mareiva. Tō su fulu iwa. Te nome tō se fulu whai upu e se fulu mareiva. Whai upu wha mawhaina nā mō tātou. Wha pēra whaitawina. O te wala watu
O te wala au le langi ma le rangi I le aso nei, e whai mamori mau I a te o tau. Wa autu ina atu I au tau luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia, o le nei, ia e whiriwhiri le ola, ina ia ola I oe a toa manau whanau. A whai ora e whiriwhiri le ola ina ia manuia oe malau whanau. Ora whai maila o le whaupunga nei ai, ina ia e a lofa atu. Ia Yehova ma e whalongo I lona si ufafonga, ma ia pipi I atu ia te ia, a wā o lo ola ia, ma le na te whafua lo ina o waso. Te manao whai loa ia te oe I le whiawhiri nei. E leo ngi upu au. A o manatu o lo tō matauina ai. Ina ia tō matauina ai tā tōri nei pō. O lea e pēo ka ko wharongonongo iai. Whai mai upu ia o lo tā ua I, o te wala au I le langi male la rangi, I le aso nei, e whai mamori mau I a te au tau. Wa autu ina atu I au tau luma o le ola ma le oti, o le manuia ma le malaia, o le nei, ia e whiriwhiri le ola, ia ola ai oe mātoa ma lau whanau. Aisha, ai whiriwhiri le ola lea. Wa e whiriwhiri fo I e kaunga e alofa I a Iova lau tua, ma e whalongo I lona si ufafonga. Ina ia pipi atu ia te ia, Aisha, a wā o lo wola ia, ma le na te whafua lo ina o waso. O isi upu mai le fionga le tua, lo maua mai le kalatia, o te whai atu ia te o tau, ia o tau sa wawali I la le nganga, o na le whaia le o tau, o le tuina nau o le tino. A wā o le tino ua tuina nau e te atu I le nganga, ua tuina nau foi I le nganga e te atu I le tino. Ai wawai le leiale iai mai kango e whemai, e ui lava ina whete nai nei mea lua, ai a whai e taita ina o tau e le nganga, wa le no nofo o tau I le tūla fono. Aisha. Nā whorau kai kā kō le nganga. Te aia seisi mea le ainga o le tua le pōre nei. Kau mawhaina I e taita ina tātou e le nganga. Io whemera koeru e ipa fwoi kai ngau e le nganga. Nanga leo kaku wawa im kaku whalongo iei. O te wala au I le langi male laro langi I le aso nei, e whai ma mori mau I a te au tau. Ai oko, wele ai se meo mori mau I a ke oko, o le langi male laro langi, o lae mori mau I mea ia. A whaila kako fisiri ma kako mawhau, ma kako manatu natu I le vaenga lea. Ke mga fwoi whairo I a te oe, o mea umai a mai le tua. Ia se mea mai e seisi mea. O mea uma lea kako ke soifua mai olai, o mea umai au mai I le tua. E ka kaula ia ke oe mau, o ngā kako fia e talia, ma kako murimuria, kako sawavari. Ke roporari me ke sawavari. Whai e le tua mele lei uma moe. O le ame ke mga oi, whai e le tua me uma ke mga oi. Pea e whalongo I mea ngai mga o le tua ia ke oi kangoi whai. Awa kaku ke whai longa.
E manau mea le tua tangata e whalongo I lona siu fofonga. E manau mea le tua tangata e whalongo ma le tangata e savali ma muri muri. Ma whai le mea lai manao ai le tu. Le manau mea le tua ta tōu un tangata whafolinga. Tātou te o le upo le tua. E le ai se mea ka kou ke olai. E tasi ale mea ka kou ke olai ngā le upo le tua. O le upo le tua ka kou ke olai. Aisha. A whai o le tua ngā whai a ka kou. O le tua ngā maira upura. E le se le mea whai a le tua. E le se whai mea ia ngā maira upura. E au ele tangata o na taritonu ma muri tai, whaia mea uma o lae whai tau iai le whionga le tua, ma mara mai, ma ia talia ina, mea uma lae wheta lai mei le tua ea te. Ke roa le pō ngei pe kau ke wawai, e mga kō koe vai. Para au le langi, o ke wala au le langi e whai ma mori mau ia te o tau. Pai, e le mori mau ai se mea le lau langi. E le whai mai la whionga le tua au ke wala au le larorangi. I ngā mai mea ia e whai mamori mau. E whai loa mai ai le lofa tele ma le lofa nau o le tua. I lana whanau po le larorangi ni tātou te olai. Ne ai. O mea umara e manau le tua e mai ati oe ke olai o mea mai runga. O mea mai le langi. E mai e ola i rana whanau e latou fia ma ori. Whaile mea male mauti noa o mea e au mai I le tua. E ore kele ke mingi e tātou. Wa kele I le ori whai mea tino nei. Ori so e mea I loa ai e maua ai mea so I fua maola ai tino nei. A le ke mga mai le kwarongo mai le fio ngā le tua leko. O te wala au le langi ma le rangi le aso nei. E whai ma mori mau I ate au tau. Wa au tui na atu I au tau luma le ola ma le oti. O le manuia ma le maleia. O le nei, ia e whiri le ola. Ina ia ola I oe ato ma lau whanau. Oka se mangai. E ngā whiri ai le ola, ai ola I oe ma le ainga ma le whanga. Aisha. Whiri fa pefere ola. Whiri le mea e ke olai. Whiri le mea e ke olai. Ai loa le mea ke olai ma e soifua ai. E ka kau whainga ola ai lau kolua, ola ai lau whangau, ola ai lau ainga. Mai vai o le mangai o le mea le pia kako kaumu whai. Kako sa ili le tua. A kako vai a kau le tua o kako whapere o kako mangako fo. Ora, soli. Io ai la vole alu e wharingi ngā ruanga kele. Ka mā ki ngā uso kua whawhinge whangau le pōringi. Kele suea le tua. Kele suea le tua. E maua le tua I mea uma e ke iai. O le mea iai le tua e ke iai, o le mea ke iai e iai le tua, aisha, o e ka ke whakasi mau. O laula au marokoko, wha mawhanga whana I nā iau. Mai mea ngāre inga ure rese maue. Ta mā, ka ilo ai eisi. A o au ia ke le ilo au ia pe whawhenga u whia rese maue. Aisha. Ka siare a wala holo maua I mana onga uma o tangata. Ke whio e ave o mana onga. Ai a re whafofonga iai le tua. Ke kau ia ke oe mai maur keimi. Ai a ave o mana onga malo loto ato toa.
Ma mea wa uma ngai fua e manguia ai lau lumanai e manguia ai lau ainga. Ngai loa fo i lea e kali e le tua mea reke mga wai. Ia la mea a mea lea kua pia whai ke le wharong. Ngā rau savari aku marau suki pai pai, suki ululi, fusiua, kuspaia. Ia ea mai lau ka maa marau ki ngā. Lau whai ngā ruenga pai a le tua o kako uma o lo whalongo i le upu lea. Whai mai le upu lea, ia e awa i le tua. Ia e awa i lau ka maa marau ki ngā. E wha lewa ai o waso. Pe o ngā fōa inga mai i ati oe. Mai. Le ai a se me o ma mo tangata a e awa ma matau i le tua. Tanga o le ola ngā o kako. Wa uma sa ngia le tua le ase be ke a ole a tua i ati ia. E au mai e le tua. Pe o ngā e vala watu. Ala mea le inga le au mai e le tua. E ala ngale a mai ele tua langa ese lau wala au ese le mea e mai ele tua. E wala au o fufonga kurou waku lai e wala au o fufonga lai ngā yo lai sila mai ele tua. A o mea lai kukong e leo ato toa ngā o whakasi ma mea lai ke mga wai. Le upu lea ke okay yo au kei loa e au lau wha maongi le upu lea. La ngai au kau kala se mea e whai au ke le whaia. Mai maura au kaimi au ke kau kala. E mga mea e le tua lou kalangoa se upu. Kalangoa se mea ke iloa e ma whai ngā whaia le tua i lisi tangata. O ngai iloa fo i lea e whamanguia mai le tua i ake oe. Ma manguia e fo i maringina tangata i ke whamanguia. O mea ia reka o ke wawai e. Ke walau rangi. Whai atu ia te au tau, ia au tau sa wawari i lale nganga, ona le whaia le au tau o le tuina nau o le tino, a wā le tino wa te te tuina nau i le nganga, wa tuina nau foi i le nganga e te e atu i le tino. E ui lama na white nai nei me rua, ai a whai e taitaina au tau e le nganga, ua le no nofo o tau le tūla fono. Kau mwhai awongi ka kuola i le mea. A sao mai tātou i mea umai, whai mai rea, o ngā re ka inga lea e tātou. O te whai atu i ate o tau. I au tau sa wali la rea nganga o nare whai ale o tau tui na nau o tino. A wāre tino o te te, tui na nau e te atu i le nganga, o tui na nau fo i le nganga i te atu i le tino. E ui lawa ina white nai nei me lua. Ai a whai e taitaina o tau e le nganga, o le na nofo o tau tu la fono. O mea ia kaunga mana mai kako? La mea la kau sau fuanga kura fuku e kai o e kai au kai kako. Pea whai o la ua mau ki ngoa ta tau ngā ruenga a le nganga. A whai o la ua mau ki noa ta tau ngā ruenga a le nganga. O ngā ruenga nā ta tau te o ai le ola i whawau. A kako ke whiu e kausi le kura fongo. A kako le sava vali e kusa mana ngā kura fongo. Ma i mau o kako kaimi. A ia kako wharo longo, ma kako wharo longo. I le meo lai whina ngano i le tua. Ke rora kai mingi. E mga kau ia ke oe le uso. E leo le kingo, e leo le kingo, e leo le kofi. O le mea ngā le whai mai kuspa ia o me pala. Ai a whai oe o tangata o whiriwhiria e le tua. Whai le ngā ruenga le tua e kusa ma le wala winga oe. Whai whawhea. O mea o mai ki whai ai ngā ruenga le tua e mai ko kongu o roua nganga. E lea mai sisi mea.
Ai a mai me umai ko ngoro wa nganga e fai ai nga runga le tua ngai ba vai le ai o le makua i manguia o me umai ke fai de ai se me ai fare ko praise the Lord e fo ia ke va vai mo ko ko ngoi ai so ska ngaka e se anga kairo tatou e ke lole mere o ke mga o ke whaukua ai kako. Kako ngaru lue kusa mara fina ngano le tua. Whaide mea lai whai mai le tua ai wale whaide mea ke mga o. Ke lole mea leo ke mga o e vese mana uloto, lo kirikiro fua isi. Ngā lue le tangata e kusa malona lava vara winga. Ai awe ke vava ai fua i le isi tangata. Aisha. Awa foi a nga lue o i ropa la winga le se me mo e ko baba i sta ngata le se me mo na ka ko me foi ele ia se aso sa weile tu fa pe mai akia pa i de me ngai fare kongu ko sala o ki ko ka kala fa pe nga lai e u nga de fa rongo me fe fe nga ki fa ye nga ke fa fe fe ve se de nga me fa mangalo ele ku vai e fa mangalo fo le moi ka mangu wia leo lo langa a ko malau nga lue le nga luanga le tu ke ro la nga ke mga ke la ko sia sia ku la ku se maka ma ba ya i bi ka le so i wa e pe se mga ku fa pe e le ai au nga pau aro ka i ka fia ka ke saue e fora le upo le tua. Ia, mela ngā le ka ke whai koi, ka ko wha marurusi. O ai ao lo o pōpō ngā kia, o ai o lo mā whakia i le kau veinga, ma le asuinga o le vai o le ora, e ana i le upo ma le whe au o le tua, ke mga e kau ia ke o e silo rima. Wha manosi. Wha manosi. Po wheo ka ko ngā rurue. Kako wha manosi. Kako whaia mea lai whingaro i le tua. Aia kako whaia ia manguia tangata. Manguia ka ngaka, manguia roa inga, manguia oe, manguia me uma. Le aise me whare kongu i laua unganga i le tua. O kako maua leo le whiaru whakinga mongi i mai le tua. Kako maua fo i lea nganga. Kako mai e kufa aku ma shea aku le upo le tua. Ke ro e le se ka upo kako, o le upo le tua. A kako fie, ave le upo le tua, e fie fo i le tua e whafafonga mai a joe. Ia le upo aia ma le luini ngai po le ainga o le tua ma kako uma o lo mwhainga whafafonga mai, ai mai se fo i le whainga runga le tua. Le whainga runga le tua, kako whiaru whangi ma kako fie. Whai le upo le tua. O mai maua fua ka ko kai mingisi mea leo ngā. Whao ngā lo soi fua, whao ngā lo wola, whao ngā o ka ko kai mi mō le whe au ma le ngā ruenga le tua. A ka ko maua le awa ngoa lea ma le mangai mi nguke ia ka ko ke whai ai le ngā ruenga le tua, mangua maua lo soi fua mo ka ko wola. O ngā ka ko wawa ai fo i lea i le manguia o le tua mai a kia. Whafofoga le tua i mea umara. O ke wara au le rangi ma le lau rangi i lasu nei, e whai mamori mau i ate o tau. Wa au kui ngā aku i au kouruma o le ola ma le oti. O le tua. O le manguia ma le malaia o le nei e whiriwhiri le ola i na ia ola i oe a toa ma lau whanau. Whai mai wa sa whetara i mai le tua. Whiriwhiri le ola, e ola ai oe malau whanau. Ai e leo whai mai a le tua me whiriwhiri sesi mea. Whiriwhiri le ola. E manguia ai oe malau whangau, e manguia ai au malau whangau. E manguia ai le sunga ia kaiko malau whangau. Manguia kako uma, pea whaia. Pea whai kako ke whalo alo, ma kako whaia le upo le tua. Ia le ainga o le tua. Ia o se upu foi lea mo ka kou e lui tau ina i tātou.
marusia ai tātou ni pō, ia mai se fō le lumanai ma le kākou sāwaringa. Ia tō whasi i taua whale nganga o le tua, inga ia manguia me uma. Manguia fō i le usunga teito, a whikai fō i maungia wangoro maua pēa, ia ua le whangainga o le upo le ola. Ia ere o se fia poko, o le ngauka uka inga ma le whalongolongo, o ai lava o lo mga o mia se whasosuangi, ia o le ala fōringa. Ia e kaunga anga le leila tua mwhamungi atu mō tātou uma, tā moa, ta mā tua tina mā tutua, ia e maisi o leo whainga runga pa ia le tua ma whare tua, ia anga le atu le tua ma whamungi atu mō i o tau. Tu lui lo tau soifua ma lo tau wola, ia wā lava le whenga i mtiute, ia ma le whe aua le tua. Ia whamungi mai le tua. Say
tua mo I mātua uma nei pō. Ka pa ia ma whamanuia mo I mātua uma e ala I na mātua tāpo inga. Whamanuia I whinangaro maloto taito tasi uma. Ta mā mātutua e meise rau au whaingarunga ngā pa ia lo mātua li ie. Si o watu nuu fōi o Samoa. E eiro wanga le lei siri mo I nā tau. Whamanuia fōi le ripule. E meise fōi leo lo taita ia nei ofisa I nei pō. E eile lofa tu noa le tua I mea uma. Ia leo noa e o le whāwawau. Amen. si whangamani o le kanesia me tisi mai Hastings. Pangai atu ai le tātou sauninga lotu.
Pe ona be ai le sunga pasta to sala se patu fautea mai le Thy Kingdom Come Church, Watertown in Manurewa. A ver pata ba ale au ona faima fong pa leo pulenga le Radio Samoa. Mai se lau pengalong pa ia le atua le atoa o Samoa. Mo le atua pa maloma pa tai lau sunga pasta to sala pa malona ta pena malona sauni pa tai manatu mai. Le lambo tato baba ia tu le tau fiafi o le nei tau sang. Ia pa pena lamba o na ngānu lue le au pengānu venga. Pei o na tau tā lai ai ma mori atu le pina ngalo pa ia o le atua. Tala leia Yesu ke riso. Ta tono tātou fia ta lia. Ia mai se ato manatu i masina sultasi ua whanu atu. E ma ofa o tau pina ngalo e ofo lo roto. Tātou tari tonu e leo sa tātou amio tonu, e leo sa tātou poto, e leo sa tātou manos. O le whamaoni le nā o le atua i lo tau sau i fua maro tātou wola. E a e maunga i fo i vanu, tau nganga i fo la o le whamoe moe, e tu pesili la ngona, e sola manatu, ona o me fe tu lene mai le sau i fua mare ola, ai maise o le tātou fo launga, mai le neitau sanga o le a whai wina. Leo tu aum tātou tu vai, e le masina muli, masina se pulu lua, sa tau mate ai le ete pe tua mania. Pa moe. Leo tali le atua le. Ne yaso mai le tai au, pa mantunga pa ia le tino ma le toto keriso tātou ta lia ina. Pa ma ngalo ia tātou ang sala. Ai mai se wuturi matai la ngono lau kerisiano. Si uio le netau sanga. Le wha moe le wha manatu ina. O le fio mai o le pepe o Christmas ia mai se lo tātou iai la samo mua o le te veni. Wha a tali. Tātou wha a tali. E te tā pena. Tātou te le o mani auro pone a rio. Lau a tali o lau tali o tātou a tali. Lo pina ngalo o lo roto. Tā pena iai. Tātou tā pena marfia. La esa mea lofa tātou te ave mo le rii. O lena sa ilia i tātou na lei loa i leangsa. Tātou whapea ifo alo tātou whaatau wa. Ia maulunga pea lona vi inga i leo no. Pa manova ptai, tō sala ne fiafi, le ua o marisi ura ne tau sanga o e. Ngai mai lama, tale, titani mai lama, la lama le pisi, ni staimi po i e le atore manosi, ai tau mwhai lama e whai mea sili molo o le, lo tātou tua, e soifua pea. Ptai tā pena nea fiafi o lewa, pa fonga mo pa longo le mantango fie le menga o le upo le ola le suli o tātou vai o le mam lama o tātou wala fo i alvi inga ne atua batu ni mato wha malo lau sunga le pape ngainga to sana pape tai manatu i le atua malona pe ngalo anga leilele iai pelan wha malo longa ia te o lua marpatua ia eni a o lua wha whali le manu ai to vine tau suina le vai o le soifua maua dia nganga mo ia malon malo. Ia lofa le ia lo maua se kerisi masi pile mo marmunia po tua i mai. Tausanga po tele fa mnianga e pe ona masani ai i le lofa malanga leo lo tātou tua. Alawan por klame alu mau tau fai ai se lu e kanesia. Sanga iane ai o taito ifo manu o manu wia mai le li tātou te leps lia. Olawa i tātou faya o lona penangara. Ai au ai tātou tangata. Ang lele ni ilungo ala fo yatu i maota malawa. Tā lea mai fo se lua e ka le si o lo tāpo i au whaiva nefia. O ne ia pia se tua le ala. O le tua soifua e pui lo soifua. Tau nuu i maota malawa. Mori atu o lo paanga. Pa tua ia i a eli manu pala e mai se. O le pa ia maulunga se lua e ka le si a pamnia. Maua skeri si masi manuia. Ia masau sang form ia siro e kane sia ia ela fotu ia nei lau lei ia wa lava fo ia fa amnianga o lo faanga mas for pu lenga lo pe na tapo io fa va nevia malenganga fa no ia mano fa tai lau sunga tai ia mata chono nga ruanga mal fe au le tua ia ina mai fia i le tua va penga fonga fia kau le tua malon suaf. Ia e whaftai mo me oma whaftai foi mo nia wanoa. Ono e o mai a pea mo
Kere rau whainga ruanga ia leo ke mai ka winga ia pia o se kanga ka puri le ko maku ia pia kaulangonga foi se mawhakia ia e manoa whaftai mo manatu mai ia e ke le vai au ngai ku awane me ke vai au ia ngā ruanga le tua ia whafonga ia leo sio ka ko kungu ia lai kom foi aku le upole tua ile aso mo le aso ia whaftai foi lau sunga mo le avanoa ia mais foi le lipule ia mo ngā ruanga lo maua pēringa i whale ia ngā lawa le whakaungu inga o longa whia ngano ia e whamangu ia ke le aku le tua teito mais foi le tua manu whalo ia maha kako umaringi po ia soi foi ia mai mangu ia Alopa tai so sala leleli ora tanto toi pe loi pea ai mria foi mano longo nepo pa soi foi ia se foi
io le file wafana mai le lavea o Yesu le li io le file wafana mai le lavea o Yesu le li io le file.
mani na kane sepa po tonga ke siang no samo mai mangeli sae ua tu le tārai. Tabi tola mai ne ua whamra biru te wa te are tola. Fitu tau tua de radio Samoa so nema i matonu a mo. Toi patano pantu. Pe mo lunga o tātou tunu o. Au ki rani manu tu tua oi. Pe po i leo pangalong tito pia le tua. O lamana i alam whanau tā lofa lama. Patano patu e tunu o maru le tunu o lopa penaro mai mo mau mai. Pa ponga mau mai. Heo poropa patano patu mo te pio le naua. So pa pongmani tau tua ale radio Samoa so lima i vatoro a mo tau tua mo e fitu aso le vai aso lua spulpa i tula ya mai se lewa tato iai le afiafi o le aso mo te sema lu oro pa ia o le masin muli nei ma lo lama pale ma lo pola Samoa ya msang mi ai pelo tato tua Padahal pati ya popolo tuli lunga le apia polinga pe po ya bao ke pawa ata leo o Amelia Mikaele lola ma pa tai mabuta mai le oa po timu le li e ya pe po i partua ya penise tabili pa tele lama yonga partua penise tabili lo foalo ya patal patu pe po ya leo ainga Abramo leo fale tangwai ya mai Amerika sa nio to sa panti atao le wa ngoto atu le la ya to ne vo ya to ma to no pia ya to ro mai ai fo to no ni se ka ni si o lo fa o wina la to ta po inga ya ma lo la ma to mai to ya to no mau pa ta ba to ya lupe matsila abia ya ma no la ba pa tai ba to mai ya lo patu lupe matsila via dia pole piapi pe foi ya me dia fa moana manola pa tai ma puta mai la mua Wellington ya lo patu dia pole piapi ya penise ta bili ya pa malo pa tai ile ma puta mai nei ya piapi ai foi tasileka reno va pe foi ya menise mare tunu ke o misi aku fa mol ya manuia la marsa patio le ri mai se o fai ina po ta po inga il po i piapi anta ele tol pai li i pele ya ma no la ma pa tai manu po i le ma puta mai ya tuna ma i po i Australia pa po ya sililo male ainga pe po ya Sean Kelly ya ma no la ma pa tai mai la to malama o lo ma puta mai lunga le apia po linga lunga le YouTube channel ale to ale radio Samoa so lima i vatoro a mo e la piapi po ne piapi ya pa ta la tu so motanga sangase i moto malawa lo pa ta to liai la bo o mai fo le piapi o le tato por clame o asisinga i motanga sangase la basta un pa o no tritonu lon se fia ne tua e la bo fo ma tato tritonu o le tato wala le tato te anga iai maftianga le ola nei le ia se si ala tātou te uia tātou te oa i le atua o lofa atua e te māno loai a lofa tene atu na i o ta mā na i o tina tau fiapi soifua nisi o maua ma i ortino ngase ortino e le whaingofie ia o le atua e le eise me whaingta ia te ia tātou te angai iai bala awatu iai tāngsa e maungangi atu ia i tali ale li whapofonga o ia e lau talo atu lau wone atu tali alo tātou tua pe po i atu no e mamau so se mota ngase mota manau ia lofa atu li tātou porklami atu tau patalo patu me fautoa ia mane ainga mano lava na maputa mai whaaputai ia taritonu lava o se tala ua whapangongo atingi au mana lama iai ai tui mata i lava le upo le wha atua. Pe lava no pai atu. E le whaingofie po la pai atu o lo wha atua e te mano loi. Aram toa whainga tāo na whaatingo. Pea pea ngai mati ngā o le tino. Tāno whae. A lo wha taito mo tau. E mana tua pea o tau le tāno. Po te leta uino o tau swafa o te tatano lama. So se maota ngase. So se maota malau al manu le tunu ya toro ni o tunu mau.
excuse me, au si le pia e ne atua lo tangia. O le tina, sulua tau sanga o pia ngai malinei mai whaingta o le puna toto, sulua tau sanga e leo stein popo. Ua whaalo pesasi o na langona, ua na oa, o loa, tupe o sa ili, se tau nā sea e mapu iai, i ona tinga. Whai mau siringa tani seu le wha moe, ai rei mapu ai, le lava tuli, o le wha tua o le tina. Whai mai, o la ufoi ia Yesu, no wha longo lo iai wha mano longa le motu o tangata, he mai na tu ua le tina no na inga ua ngalo, wha ngalo lansa i linga i tau la sea e fia alu tupe anu loa, le i maua sona pile mo. Al mea pangta po ia ngai atu o ia ma le wa ai atu. O lona ia tani tonu o reisona ba noa, o lo lofia tu le moto tangata lo fia mano lo, ina to i ngase o tino. Papaponga le tau tinonga le tina. Pai lawa e maua se ama noa na o pa ia i tu pa o la ei o keriso ua lamba lea. Kau kia, o le whātua tua le tina, pai mai na maua lea manoa, tu watu lona au mapai atu, wa lamba lea. O le au fo i maro tari tonu o manolo, e li liu, whāliu mai lea li i, petalai mai on so, o ai o lo o mai lona tu, au sila pia e lea tua. O le tina mai puna toto se pulu lua tau sanga, aluia ue manolo i lo whātua tua. O le nā, alama pita ma painta o maua i ngase o le tino tato boa i leali. Alofa atu teito to maua se pai unga le netau sanga file mo ma le whamano longa le li e pa iatu pa iane pa ifo maua se kerisi masi manuia ma le file mo whamano lo le li o to ngase alofa te le atu amnia le atua. Sana o ma i te tigaina Lona ma i puna toto o asiringa se tonga fitinga Ua so a forma aua tilia lona ma i Talo fa e moi loi mata ai ana mai i le tangi Panale fa ano ua tuana oloa Katongi ai fo mai ai ua sininga o se tali Ele malolo sa ili pe ide au male po Lana si inama i ina ia maua se vai fofo Alama ya Yesu uanu ane yona tua Dale tonu ilona loto e pa ia tu ilona fa atua Wapa ia tu ilona ofu ma ua fa amalolo inai Aole motu o tangata ua fetu eni mai Pesili atu itangata o aina pa imai iona ofu Aona au so o wanato pa apea mai Eto atele le motu o tangata o feta o mi mai Ua
sila solo Yesu mau sila fiaina Letina lena maiua faama loloina La ua fafile wae ona ilo faatua tua Ilo maitinga itausanga ese fulu malelua Fa'alono ya Yesu ualu waneiona tua Talitono ilona na toepa ia tu ilona fa'atua tua Wapa ia tu ilona ofu maua fa'amalolo Ole motu o tangata u petuleni mai Pa'alono ya Yesu ualu waneiona tua Talitono ilona loto e ia tu ilona fa'atua tua Wapa ia tu ilona ofu maua fa'amalolo Aole motu o tangata u petuleni mai
mai ai mai o le tu sa o kolongai lo su a fa Yesu o manolo ai lo atu ai o te pese ma fa fetai no alo fa wa e manatu mai ai o mai o le tu sa o kolongai lo su a fa Yesu o manolo ai o lo atua o le atua fai va venga e malolo ai e tua mafatia i a venga e amala alma le faccio tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai va venga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngā atu Mea uma o te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngatu Mea uma te popo le ai O lo atua ua ia lo whamama natu mai O lo atua o le atua whai va venga E malolo ai e ua mafatia I a venga E awela aula le faccio tua I lo sua wha O lo atua o le atua whai va venga
Se pong Maria o le haong papayaonga me si o tātou tunu o le ali ie tau si mai. Pamai atu ai le tātou porklame wa se singa I maota ngā se ngase. Ue a via po I a pe senga ma vi inga lo tātou tua whai ma pai marua e ta oto ai lunga lo moenga we la ngona o ti ngā. Anu le li o lo whaatu tua e te maro lo ai. Tono le nāpa yaso mo le sā pe au dia spauponga po nei po kalame. O le tamiluto le mai suruiva mirute o nā tāne o le tula vanu. Na o talatu tātou leina mo aso I fōr manu le tātou tunu. Pai e pipa mnia le aso I fōr le so na o tala le tātou leina. O iwa tolu pitu tasi lima iwa tolu numera. Oni ngano tātou I meli on the air at radiosamoa.co.nz. Ea malunga le tātou apia fōlinga ma le YouTube channel. Ia, mo leia, pa tāni tani atu. Ia, bala umai, pa ili po ileo lo aso I fua. Tele po ionisi fa mei le o yaini, ele o whaia ni aso so I fua le apiapio la sa. Nau tala tātou leina mo I lātou, pa mneo to aso I fua, waulia mai le aso moa. Toi masina o le nei tau sanga. Sulu masina le o tātou. Tu aun tu pai iai. Pai unga po I leo le nei tau sanga. Toi, ia, toi wha. Lima vai aso. Ia, ona mai a po I leo le nei tau sanga. Tātou angatu lua oro lima. I a au la biai. Ma a au wha malo lolo tātou tua. Ia nawa banore tātou leina manangang pa aloalo. Morning, no sound on my channel. Hi. I just wanted to say happy birthday to my dad, Salu Omu. O ngai ako ai le 50 o kausanga. Ni ia le li I wau lia le ngai aso makangofia mo lo kama. Alofaanga mai langa afinge o sei. Mai langa faangau. Ya, malong kinga wa ay malmalo. Ya, malong kinga. Thank you. Last na alofa masiutama. Oh, langa me alofa le ole kakalo ye famangvia le wa ako ikaw sanga. Ya, le wa li ikaw sanga ikeli. Mania e malia lo to papai e sio tina ya me se foi ia to wa ngamorta talo mo ia. Ai a fatino la te talo o le ase me alofa avi ai. Te utusi e lua se lau pe tulse lau. Nga whaina whakawalanga mea ai. Mai whakawasanga kalu ma pogi mahi. Ola. Au bui. Mai e whailanga oka. E sere ma. Whaianga le las ko ngai. Se kano whai. O inga whai alang kuka. O ma ua ma loma kua. Talo whai. Mana ia. Fia si autua ai le pasapo masima a. Ia whai. Ya fa pe ala e po le il te mitala no e le fa pe fa tono e o se tu a e manu ia no na so va fa de so ese male po bi masima ngai ese mka ki o me ko kupu mai ai a e ma wale fa mai o le suka ko ma lunga ai a ka uma papa linha fa pe e tasia once a week a e no winga ngai okay
Aia pape ai. E poi masima 7 days a week. Ia lo winga. O ka fefe. O lo winga ulu e va po ma. Ia ai alofa tele atu mo o e maseo tina pa tai mo kuka mata ngo fie le to na isa ka ma fa isi o tama. O baru se pulu po le fie 5 pulu. 5 pulu. Oi fa pe fa me baru se pulu. Sikia. Ko ia sikia. Lo ngala ngai ta talo ia to e mo le si 5 pulu. Ia lo fa tele mo ia aso so po so tu ata ma. Ia pa. Ia pa se fo. Ta. Ia ma nia tele io o fa le ia ku ka ma nia. Havia le fa si po. E ma ka ki ma ngai ia ku langa pa penga. Ia na mo ta to leina. Ia ai mo le no mana mai tolu fitu ta se lima I va tolu no mera ta to imeli a pe polinga le YouTube channel. Ia ngai maua le fai mai pa I to pa mai kai fai anga pa mio le so fa nau o le princesse o Sarah John Pasi ile nia so mo nisi tau sanga tele alofa tele mo oe mai anana pe wina and East Hamagi family love you Sarah ia ngai ia manuiano waso pa nau Sarah na wa family atu ia nana pewina ia lo fatu mo to fai le sunga le papenga ia au John Pasi ia pe ia o kapungile pites manuia lo was fa nau ia mo le sorry ne aina ia se ko ai pa ska ko imeli ia apia polinga nelo pesse lo ka ko spese Christmas. Toro mai anta to aso fu ba tu stato in beli ai ma avia polingo la solua o December longo vinga ia o la so atao ta dia breakfast show ya ta mai sungole ya ta mai mo na ba atao paptai atu ya paptai amosa mai mer pone ma inga lo patela tu paptai ma ta mai mer pata ba ala ona e fai ma fon fa leo polenga le radio Samoa famia so fu manole tuno lanto umalama Tamatina also matua papene sava penal famio to waso I fuene sole samomoa o te semalu o lo fa ia anga leleli to e fa bobo nisi tau sanga stele so I fu mo nai tato matua pea ia bea pe tato e fa ia lon finalo man via tele o to waso so I fu o levang o wala wako mai ka le ato fanga meke po ale peso kismas famia also so I fu malo le tro Fai uina, ngaluenga
fia fia pe a o ma fau fau songi ola nai sauni ambo a u le ola lea e fa ava vau una o se fa fetai mai lo nei tangata e fa ava no i lo longa ngai fa nau ai le tama ia tala ngona fa tasi le ui o moni le kirisi masi le fa le o manu le fa nau ai le tupu se ala sili ona mawalalo le fe au taua mo i taua ia o langona ia e langona ia talangona ina talangona ina ia o langona ia e langona ia talangona ina
havilitai ele kerisimasi ua o mai maletangi latanga enga e to ata silo ua fe ai I au talane a uata o tole au lape Amu ia se iole o fia sangole Tamaiti puluonge Befa apa fana ofe Besenga manuau Au maile sau ole vaveao Lea so soifua o Yesu Sei au mai so ufilemu Ele solo alofa ua falute ai mea o Sipong Maria le puni ala ba te le tata tuli po te whanu ia te oe lau pene ai ma le pua mai lapa o umar Krismasi ia o longo winga mo le se mea lopa o lopa anga mōri pōle nā sunga le papenga inga ia lale Petero pare tua ia bini ma le no whaalo e mai se o la grandchildren pa mnia Krismasi ia o tato walo atu po i
toi vai yaso ni ne tau sanga pa mi atu e maru le tunu o le ngata e iao toro ni o tunu e mau ia misi sa mona loa ia o le ua whamara biru te wa te ai nei tu la e manu tau tua le Radio Samoa so lima i batoru a mo mana toro mo ni maru le tato tunu po le sa le asa mo te sema ia pera mano pe atu bi ia neli tu aum tato tu wai mai to masina ole ne po tau sanga lua o lua pa le asa mo te sema le o tato iai ia to mana to atu i masina su tasi wo fano atu e ofo le loto ma ofo to pingalo le lofo le ele singia le o tato mo ne fiafi ya o tato baba ya tu to e vai aso le ne to sanga tato te la ngona al pato va tato te la ngona al pa mo lalo i lumo le o stato a mio tonu e leo stato poto e leo stato manos fa maoni le lofo le li anafi mo le soe o lava le pamba. Tau au mano tau soi fua, la mano pa atu e ai maunga ifo I manu. A pe moe fai ngā maranga nisi mauta malawa, ai lef sini iar pa maoni o le alofa o le lia tātou. E maulunga lona vi inga e po iatu, mai tu mau e whaababau. Tātou le loa, le po le asenga ngana, tau mpai senga ngana, e mawhai o na suraina e ngata nga ngana. Ale ta ngata soifo. Hiu e tau mwhai. Po le ase upo e whaamatala tala ina ai. Le alofa sili ese o le atua. A tātou manatu ni Europa ne a rio o ia lea. Le mwhai. Tau ia o se me longai. Pia sila le li ilo pina ngaro ma le loto o teito. Paulea? Tato me alofa na ta pena ia e le patonu ina mano le atunu sa mo le atunu e pele loto taito na ia o ta mana ia o tina tau fiafi soifua tu asin sina alofa te le atu o malo le pale malo folau malo le tau vivi fi tam pointa le ala ta wasa mai malo le loto stele tato watu ai le li o ia lava e mau ai no to soifua lau le tino fa asili le nganga fa malo tawivi fa petai lo to panle male on sai fa to le tato polonga malo I mele ameli inga lo tato to fa malo va petai le pengar benga to fia le to fa no manu wasa mo ataya malo fa talo man vi ai fa Ria I ngān wenga tam whanau sa mo e mai se wā e malo. Ngān wenga le whanau e mai se o a o onga. Manu mia la tu a onga, tu atu. Mō la tu su enga pa ai ure ne tau sang. Le lofa le nā le tu. Whaptai le tu e lona manatu mai a o ai ere tangata. Lo manatu mai a ioia. Whaptai le tu o man le fiafi. Te tonu manuia o mainga o pai. Wina manuia tā po inga mai le tai au e o mai le netu la piapi. Mano whaptai mano losi ai tā po inga I le atua. Tātou te reo tā po ai se tangata po ailama. Tātou te whanongo le mori ina mai a lana au ona tai o lapo mamoe. Le upo le ola. Sulu yo tātou vai on lama yo tātou. Pāptai whangaina ola. Mai o lo tau soifua pale nganga ma le ola o taitu. Vi ia lo tātou tua. Pamalo pāptai lau pengan wenga. Tā pena ino laungo I lea sā mai se taime ma puta I poi pai ngā loto o sauni ngā loto. Vi ia le li. Tu maulpau unga ia te o tau mai lea tua. Mōra tau malo si tino sili le nganga a wale molino le tala leia Yesu Keriso so e vai aso o le ne po I tau sang ia lofa le li tau taipe o ia lo tātou sa mua au le alo tātou tua ina ia tātou moa le whai unga le ne tau sang tā pena o I sau mea lofa mo le li le wha manatu ino le soifua mai o Yesu Keriso le liutino tangata o le tātou fia Papa mau tau ngalo mo tātou loto ia maua le loto maura. Pero amo pe atu.
tātou te turi matai a. O le ala o lo soifua mai ai le pepe o Krismasi, ua lava lea. Mō tātou e rui tau wina i tātou lea tau sanga, ma lea tau sanga, i lo soifua ai, ma le ola i o taito. Tātou langi wa pese o na oma lea. Tātou whatawa ina le pepe o Krismasi. Ma lo whaakutai. Lewa, 10 minuto wa te aile tu lai balu tautua le Radio Samoa, so 5 e matonu a mo. O le proclame tau longlongo atu wa mai a pe on whaaponga maro le tunu o le tautua a pasta mua vai mika, mori whaamaloma whaakutai, lana au ona, nei tau sanga e tele. Sanga lue mai o ia, lana proclame na tau longlongo atu, o le ua mai a ona ua, pisi lava o ia i ona tofi tonu e kalesia, tanga luenga ma le pulenga longa lue ai pasta mua vai mika. O manunia, pai ngān benga le tua. Molo so i pua manuia le tino sili le nganga. Sunga pai pe au mua mai ma le tua, no fualo, manu le kalesia. Nia le li, manuia skeri se masi pi le mo, ma le se tausanga fo manuia le lofa le li pa tai nga lue mai, ai ne tau sanga i pia. Sanga luenga mai a tātou te whaia. Mo lunga i vi ingolo tātou. Tua, ne ua mai al proclame na, ai foi se isi au ona tu lai mai ai. Ya, mātango fia lava e pola le o poleola, tātou fia talia. Pole afo le malu, ia, tatonu ama, o taunu umai foi, ia, le proclame le toi whaolola, le rua ia lofa, ia ona whapena ona, tu umai le afo le malu, so ia inga rai titi, pe a pilngano i la tau, ia msaisi po proclame, mora taimi nei, se ia pa, ia foi mtātou ria tau tanga foi, ia la whapena foi, ia ona pāwa ai pe iai, ia le whingo tātou proclame ma le nganga pā. Nalo ia lofa te leo teito maro tātou tunu. Panawa Yesu ole amatanga ole olafo sikia olima mabibile atua pati la ia kuatama wale ola malu ole poi betele ema ile pale o manu api o mai ai Yohane fala ulele yale ala ole faola tanga o mea uma boina te faya e fata tau kile tamo le pola polanga le kirisi masi na panawa Yesu ole amatanga ole olafo si ia olima mabibile atua Pati la ia kuatama wale ola na valoina Isaya wana fana mai wale lalo langi uma le amanu iai wana famo e moe ia le fano almaoi na ia tama wale ola e bine mai korokota Telelo asopanau leki risi masi na panawa Yesu ole amatanga ole olafo si
te anuala o te sa'iri atuai a olea ea lea petu ua pupula tene mai pele ole whaailonga ea leo lona fio mai Loranie e te pesini e aia te ai o te tautino atu ua loa la maunai ai lona whara ulai o mai e tali sapai ka amamai to e a fio ai e ole a roea ta te fai me a lo fai ole ola utali ele ai a ole tululi pano usa uale tai tai uana olo ola atua e mana oai ila lola nie te pesini e ia te ai o te tautino atu ua loa la mauna ai lona whana mai o mai e tali sapai whaamamai a loto e a ole loto ua fio ai le ali amu ia se agala o soi fuai te alava e pepe ole kirisima si o oi le gata aga e te pesini e ia te ai o te tautino atu ua loa la mauna ai lona whana umai o mai e tali sapai whaamamai a loto e a fio ai
O te uti no atu Ua loa la lona iai Lona whana umai Mai e tali sapai Pa'amama ia lo uloto e a fio ai Pa'amama ia lo uloto e a fio ai
taimile nei. O te pia pai atu. O te pia pai atu. Ile taimile nei. Ile taimile nei. O lau o Yesu. O lau o Yesu. Ile taimile nei. Ile taimile nei. O te pia pai atu. O te pia pai atu. Ile taimile nei. O te pia pai atu. O lau o Yesu. Ile taimile nei. O te pia pai atu. O te pia pai atu. Ile taimile nei. O te pia pai atu. O lau o Yesu. Se kong mania kare si pa po tonga ke sana sa moa mai manurewa. Ina ua tula merta to taimi le ua ap ton lava le tu la valu pe swing o tato por klame royo e tasi por klame o mai ai le to patonu ina tonu ia e po isi a ona patonu ina por klame le ile a por valu ia sa papena ona pena ina e pasta mua mai mika ia le ua mai apoi le we swing al po nei le wata pena mai e sunga to ina ya to ala po wina pa ponu ia male sunga to ina ya a pulu le pena por clame to fa ola le lua ia lofa ia ai smela pa ponga samo ia o te manatu ia o foro fatu ma toi fatalo fatu foi le tatou por kalame ua faingoina ia toi faolola le ulua ia lofa ia ven nei taimi velo leo fai ma fongo le sunga ia to ala o le ala mai fitangalo le tua ia le ngata foi leo le fionga le matua ia taito ma to ia lo ma to ine nei ofisa wa lava nei por kalame ia ma tau te ofolofa ma tau fa peatu ia ila to uma o ma won nei por kalame ia ta lofa lava te manatu sa mo fo ini sauninga le lei ile aso sa alo tu ia le fionga le matua ia taito ma pa io le kalesia sunga fa fengainga fa le tua ma le a inga e kalesia atua ia le ngata fo yo ila to umo na urufia maota malu le nei aso sa ta tonu sa ile fa unga le tua mo tangata sa mo umo ro le nei atu nu o te loa ya nei fiafi fa ta lofa ma to fa peatu ta ria fia lo to mai mo fa fonga mai le nei por kalame ia o le nei lava por kalame tu inato fina ngalo le tua ia mo ilato uma lava ia le ngata fo ia i mato ia nga ia le fina ngalo le tua ia tato loa ma tato vai le vai tau mo le taimi u tato ia o tau na sau ni tato vai walata le taimi e toi fa ali melo tato matai ia tau ne ia le anga le yo le tua la na au no le la ala melo na fina ngalo talu fo i le fionga na tua ia taito fa foina nei por kalame ia maua pelo na tomai awa ia le avatu manino ia te o tongo olo fa fonga mai ile tawo le nei por kalame o le fina ngalo le tua ia taune ia le fa unga le tua ia mo le nei fiafia o mato sauni atu i le por kalame ia pono mai lo wao o la o faia le tato talo mato fa tele lava tamai lo wang le lei fai foi na to e mai al soifua ma le olo tangata awalo atu foi sa uningo le nei aso wa a mata ona mo watu le malama o mai le pong sa ia e fa tai lo wanga le lei la tau singa le ngata o le upu no folofoloina ya wa auna
tō matawa I pēa lau whānau e ua mātou no nofo ni nei o langa. Ma mātou I loa oe lea tua moni e tō tasi, mātou tano lea wha mole mole I whau unga lau fio. Le nei Port Kalame u whai ngoina I a toi whao la ola le urua I alofa. Mātou te mana tua I le alofa na alofa mai ai lau fio le nei lalo langi. Ono lo manatu ia I mātou o lau whanau, talo whapitoa I le ala mai ai lau finangalo, e iai le whau unga lau fio ia te ia wha manatu fo I lau fionga. Ina ia mātou I loa na mātou wola masama wari ai, talo whapitoa I lau auna deolo, whaafueina ni nei Port Kalame masini maso se mea. Ia wā lawa le whaafueina ina ia manino lau tō whaafonga ma le mātou whaanongo. Ele au mai o lo fina ngalo mo le nei a fiafi o le mātou te talo wha mo le mole taria mai. Swafa pero Yesu o mātou talo mo whaafitai atuai nei. Amen. whaafitai I ia le atua na namu ma le sasala o fionga mamana lo tātou atua ia a vea lava lea o sa tātou taulanga I sanga whaamanuina ma sula ma vi ia I pēr le suafa sidi ese o lo tātou tupu mamana. Ia manato lea ua ma hea o na whaafiro ia fo I sa moi so I se tulimanu ma sta whaafia au whengaru ngā tutofi ma wharitua I pūnonga ma I kālesia ese la ia ea fo ia so se tama whana o sa moa o ma whai ona mafutaina le tātou whaasoa pe lava ona whailoa atu le sunga fo I la au ia teito nei suinga ia ona o fitu na inga lava fo I niso o ona ini Port Kalame e pe ona ua mawai atu ui lava lau o le whataunu ina ona tūlanga ua lo fo ona sira fiaua wha ma vai mai fo ia ni au ona ilana Port Kalame ua lolo na sao ia o lo sunga lavo ia teito le fitu na inga ia mana tau tonga le lei atu ne o atu nava ia so ia o manino fo ia ne nea fiafia o lea ua te le vave le titi mo pa anga masani fo ia toi wha o lola lulua ia lofa ia e wha marulua tuai
ia e whai mea whaalongo lava foi i le sunga ia taitou. Nei la tula fiafi e taitono le asa maua le tātou whaafilo inga sa whamanuia le atua i le uru whale i malu i le urua i aso saa o le aso mua le ua tātou au lio ni nei masina lo na sifuru ma le lua o te sema ia vi ia le atua i lana lave inga i le soifua maua pea o ana au na o le soifua mātua me o lava i so o se no fuanga o mo wai tama whana o sa moa manatu ia ona o le tātou taimi ia o le anga isa o lava foi i le nei vai ngole fiafi le whaasoa ai le amataini se whaasoa ia e unua i whaafiloa i le ai ngā tua te male alo ma le nganga sa mafutaina mwhamanuina lau whaafongafonga au noa ma le tuumumusu le nganga whasosoani ma le whaia o ngā sirisido le nganga pa ia le ai lava se me mātou te mawhaia ia mai le o foi fina ngalo ma la ngono la ufa fonga a fionga mamana le tua o le mata upo le netu la fiafi o manatu ai ia isa swinga foi la ufa fonga e ala foi le tato fa soa o fa ulu talaina o le toi fa ola le lo ia lofa o le tua mo o e ma uma tato uma ma wala le tato mata upo o mai le fianga tuai ia i le tusia tani e lo mata upelua lona fai upo lusu ma le fao le ama fai tawina fela fola fo i fo iai ai usi iai lau fa fonga ia e o atu fai upo tolu se fulu ia ona toi sifi le fai upo na al parkalafa muri o le mata upo lava le luo le tanielu i le fai upo fao no fa ngata mai fai upo fa iva tanielu lona mata upo luo le ama fai tawina ma le fai upo lusu ma le fa ngata le tolu se fulu ia ona toi sifi le fai upo fa fu le ono mata upo lava le luo fa ngata ma le fai upu muri fasi furu ma le iva usi lau fa afonga fa manuia le atua i lau fa afonga le nitu la fiafi o fionga pa ia le atua ona urufale atua i lea o Tanielu ia Arioka le na tofia ele tupu e fa au matia le au popoto o i papelonia wa alu atu ia ma fa pe atu ia te ia au le fa au matia le au popoto o i papelonia ta o ma o i rumo le tupu ona ufa ai loa ai lea o le winga i le tupu. Fatalise leo no uruatu o Arioka ma Tanielu i lumo le tupu. Wana whape atu ia te ia. O maua le tangata o le tāwhianga o Utah. Na te whai lo atu le winga i le tupu. Ona whai mai leo le tupu o whapea mai a Tanielu. O le ua ingoa ia Peleti Sara. Wa e mawhaia ea ona whai loa mai a te au. Le miti na uiloa, a toa malona winga. Wa tari atu Tanielu i lumo le tupu, whape atu, e le mawhai e popoto, wa whaatau, tau la itu, ma e popoto i whetu, na whaari atu i le tupu o le mea le tupu ua lilo, na ia wheta lai atu ai. A o iai le atua i le langi, o le na te whaalia mea ua lilo. Ma faa iloa mai a nepuka nesa le tupu o mea eo o mai iaso a muli. Sa faa pea lau faa le po, ma le mea na e si la fia i lo tofanga. O oe le tupue, sa tu tupu o mana tunatu i lungo lo tofanga. I mea eo o mai iaso a muli, le na te faa ni mai mea ua lilo, o ia faa iloa mai ia te oe o mea o le a o mai. O au foi, e le iwhaalia mai a te au le nei mea sa lilo, ono o se poto ua ia te au, e sili tangata ola uma, na o le nei, ona ia wha ai loa i le tupu le winga, ma ia e sila fia ma natu o loufi na ngalo. O nā whapa ufao ai lea o ne pukanesa le tupu, wa ifo i a Tanielu, wa ia whai atu la tau te avatu i a te ia, se tau langa a toa ma mea manongi. O na whai atu leo le tupu i a Tanielu o whape atu e moni, o lo o tau atua, o le atua o atua ia, ma le ali o tupu, o le whaali fo i mea o lilo, a wa e mawhai au na whaali o le nei mea sa lilo. O nā watu ai lea e le tupu o le mamalu tele i a Tanielu. Wana fua i atu fo i a te ia mea alofa e tele, ma le sili,
na ia tofia fo'i e ia e pule i le i tū malo uma o Papilonia. Sili fo'i o ia i e pule i le au poto uma o Papilonia. Ua whaatonga atu Tanielu i le tupu o na ia tofia leo sa taraka o me sako ma apete niko. La tau te pule i sauninga ale malo i tū malo o Papilonia au Tanielu sa nofo ia i le whaitotoa o le tupu. Whamanuia te le maile atua e ala i lau whaafongafonga maua sa moa. Ia i le whaitau manino ina o fiongopa ia le atua. Manato se mata upu te lele nei mata upu o lo ta oto i walo whauru tala ina le autu o le mata upu le lua le tuso Tanielu. O le miti a nepuka nesa. Ia po le wha le pōfo ia le tupu longo a o Papilonia. O lewa to a lava o na wala awina le tupu ia lana tai lea o le tai au o Arioka e whamai o ia e pule i au e whaafeau o Nebuchadnezzar. Sawa alu a mai a tau la hitu o lo umalo o e popoto o e i ite i meo le fofoanga o fetu o le la o le masina. Se ite o mai o ruma e whaamatala mai lau wha le po. Whaapupula le tala pe a mauso wa wanoa i nisi o sa whaitau i leina o lo a mata mai mata upule mua. Al mata upule lua mari whai upu mua e o le whai upule sa a mata le ma whaitau. Whamai ua uma na tūtū la i atu tau la hitu o e popoto o wa whaatau o e fo i e loa whetūma i ite i le pokalame i fuafuanga o le vātetea. O le ala whamai ua tūtū atu ma whai atu lo Nebuchadnezzar e whaamatala i nā atu lana wha le po ale me watu. Ua whamai Nebuchadnezzar i ate i la tau ua mawai ua ngalo lono wingo le upu o le mawai ua mou ese ua le manatua. A o lea au ngani atu lava tau la itu ma tangata ata mamai leo Papilonia se ono sa i lau o fionga le tupu ai toi wha matala mai. Ia ona fōringa lo sa mea ua tau le fia Nebuchadnezzar wha mai lono winga. O le ua o tau tutu mai au ngani mai e toi wha matala atu ina ia fatu mai eisa o tau pepelo. A o le ua umauna o wha ilo atu i ate o tau la hitu o wha tau matangata po poto lo malo ua ngalo i ate ua le mwhaino o wha matala ina. O le ala lena umo mia ailo tau o mai o tangata e wha mo i ei Nebuchadnezzar po le tupu o Papilonia i taimi e wha matala ai me lilo. Ua le mawhaila o na whaamatala ina o na ave lole o le longo. I le tangata la lea e fōringa mau le tangata e pule i tai au e whaafeau o le tupo o Nebuchadnezzar. Manino ia malama le soa whaitau. O na tū mai leo le tangata leo Arioka i luma o Nebuchadnezzar. Whamairoa leo le whaamatalaanga a le tupo o Papilonia o Nebuchadnezzar. Alu loa e wha umatia. Tu lou la walau whaafongafonga sa moa. O le upu le wha o ngā ina ngā ngana ar tuspa ia whamairi tala ar tupu ia vai nini ina. Nono inga tātou te iro e le pū lenga le nei tupu o Nebuchadnezzar e leso o na tū se isi runga i lumare. O le tupu le neilo no inga o le oti lava po le toto masaa. E i ui ele tangata e tali mati te e le tupu pe le whaia fo le fina ngalu se mea o mana o ele tupu. Mai Arioka alu loa lai wha o matia e popoto mawhasi o tia. O le mema alie la. E le i alu ia Arioka le tai lea o au e whaafeau a Nebuchadnezzar. Au hanga i sa o a i tangata i o le tawhianga. Le ualu e sa ili ia Tanielu whaatasi maana uo e tōtolu. O le alu atu loa la. Ai tala noa lo i ai Tanielu e tusa o le soa whaitau le sa amata i le ma whaasoa. Fa mai le so ni Tanielu le fai upulena amatai. O na uru fale atu ai lea o Tanielu ia Arioka. Le na tōfia le tupu e wha umatia le au popoto i Papilonia. Walu atu ma whape atu i ateia. Aua le wha umatia le au popoto i Papilonia. Ta o ma o i luma o le tupu. O na o wha ai loa ai lea o le winga le tupu. Amen. O i le ua wha ai loa mai i le lavea inga o le tangata o le tawhianga i sa ita. O le ola o tangata ata mamai o wa whaatau ma tangata popoto i o le malo Papilonia. O le ua sefe e le tangata leo Tanielu o le tawhianga mai sa ita. Lo lato uola male. Male unga o le whaumatianga o i lato. O le ufa mai Arioka. Ta o i luma o le tupu. O
O le ase wha maoninga o le hea te tau ona manino i sa moa me so pa anga toi wha o la ola le udua ia lofa le mafua anga o le mo o Daniel. Usi la la wha afonga le ola whai tawina le whai upa suma le fituanga i la whai upa suma le iwa i le mafua anga le anga o le ua uma ona moa isa ili Danielu mana wo ia i le atua po le hale mea lilo lea o le mawhai e wha tau mai po poti tau na wha ani mai a fonga la le mata upulava le lua le ola whai tawina e manino ai le mafua anga o le tau anau atu o Danielu ma la vea ina ai le ola o tangata po poto i o le malo paperonia whai upa su fitu o le su ma le iwa ona alu lea ona alu atu ai leo Danielu i lona fale ma na wha ilo atu le mea ia Hanania ma Mesaelu ma Asaria o ana wo na ia lātou whaatonga atu ia lofa mai le atua o le langi le nei mea warilo. Ia le wha umatia Danielu mana wo whaatasi ma le au popoto uma o i Papelonia. Wha marifa ipo suma le iwa, o na whaari mai lea i le whaaringa i le pō ia Danielu. O le mea sa lilo, o na wha manu ai leo Danielu i le atua o le langi. Nela ua tātou vava ai i, so ola mawhai upo e lusa furu, ua whai atu Danielu ua wha pe atu, ia le suafa o le atua e whaavavau, e whaavavau lava, awa e ona le poto ma le mana. E leo seto mai, po se whaata e lunga tu loulau whaafonga sa moa, la ngona o Danielu na afuai, ona whai atu ia Arioka, le taitai e whaafeau i awa le tupu, la te o i luma, o le tupu o le malo paperonia. Fa mai lo le fai upu le ai, e lua suma le iwa, o na whata alise lea o na ulu ato Arioka ma Danielu i luma o le tupu, o na whape atu ia te ia. Wa o maua le tangata o le tawhianga o Yuta, na te whailo atu le winga i le tupu. Wa mari fai upu e lusuma le ono, o na whai mai lea o le tupu, wa whapea mai a Danielu, o le ua ingoa ia peleti sala. Wa e mawhaia ea o na wha ailoa mai a te au, le miti na uloa a toa malona winga. Le leono o tau sila fia po le ale, le ingoa o peleti sala. O ingoa i o tupua longo a, na suia ai e ne puka nesa ingoa o Danielu ma na wo ia. Le sa o feita wina le fai upue, e se furu ma le fitu le olo o ta ua ai, ia ingoa moni lava, o ingoa sa o lava i o Danielu na sau ma ia ma le ta feanga. Fatase i ma na wo ia to tolu, o Hanania, o Mesaelu, ma Asaria, o ingoa sa o lava i o tama, ai na suia le ingoa Danielu ia peleti sala, suia Hanania ia Sakalaka, suia ia leisi ia Mesaelu, ia suia leisi ia Asaria. Ia o ingoa la ia leu suia Sakalaka me sako ma apetiniko. O ingoa longo a ma ingoa tupua ta ua i o Papelonia. E peo ni suafa matai ia na wha ingoa ina i lato. Ao lato ingoa sa o lava o Danielu, Hanania, Mesaelu, ma Asaria. Ao leua suia Danielu ia peleti sala, ia o tama leo Hanania ia Sakalaka, ia maleisi ia Mesako, maleisi fo ia Apeteniko. O lela ua tātou iloa i le matango fie te tau fe, ona tātou manino i nei ngoa na suia o i ngoa o tupua ta ua ma le longo a. Lela ua iei nei la Danielu i luma o le tupu sa wa, ona whamaira whai poe e lusu ma le lima. Ona whata alise lea ona ulu atu Arioka ma Danielu i luma o le tupu. Ona whape atu i a te ia, wa o maua le tangata o le tawhianga o Yuta, na te whailo atu le winga le tupu. Mai le lusu ma le ono, ona whai maile o le tupu o whapea mai a Danielu, o le ua ingoa ia peleti sala. Wa e mawhaia ea ona whailoa mai a te au, le miti na uloa a toa malona winga. Mana tua lau whaafonga sa moa o le ua iso. O le ua avatu le polo inga Nebukanesa ia Arioka le tai e whaafeau ia na au. Whaumatia loma whasiotia tangata i o Papelonia. Ai nā luatu le tupu a le, au omna le a le tupu Arioka le aru sao. E whaumatia tu sa le polo inga e latu wafe tangata i o saita. Ia atonu fo le taita inga le atua i le taita i le whaafeau i aua Nebukanesa. Whamero le whamtalanga o le uwha sa ngai ia Danielu ia po peleti sala ma Arioka le tai le whaafeau whaatasi ma Nebukanesa. O na whamaile o le whamtalanga ua tali atu Danielu le whaipuna e lusu ma le fitu.
ua tali atu Tanielu i luma o le tupu ua whaapea atu. E le mawhai i e popoto ma wa whaatau ma tau la itu ma e popoto i whetū. O na whaahali i le tupu o le mea le tupu ua lilo. Na ia wheta lai atu ai. Matua i toi, o le ua whaasautua lasi e Tanielu. Le au ngani atu a waa whaatau ma tau la itu ma e popoto i le teimi mua na whe au atu ai e Nebuchadnezzar. A o le tali ia nei tangata na whe atu a Nebuchadnezzar. E le mawhai e tangata tau la itu e o lava ia mātou. E le mwhena mātou whamtala ina se mea lilo. E na o tangata iai atua e lewa ia. Ala le umatua to e tali a tono le wala ngona le tupo Nebuchadnezzar. E moni lava lana wa whaatau o tau la itu ma tangata tamamai. Au leo watoi wha manatu e Tanielu. Wa tali atu Tanielu i luma o le tupu. Wa whaapea atu e le mawhai e popoto ma wa whaatau ma tau la itu. Ma e poto i whetu. E popoto i whetu. Ona whaali atu. I le tupu o le mea le tupu ua lilo. Na ia feta lai atu ai. Whamelo whai upo e lusu ma le varu. A o iai le atua i le langi. O le na te whaalia me ua lilo. Ma wha ai loa mai a Nebuchadnezzar le tupu o le mea e o mai i aso amuli. Tau te sila fia sa moa i le ava ma le wha alo o le miti le neia Nebuchadnezzar o mea na wha matala e Tanielu i le taimi o le tawheanga ai o ata la fo ia i taimi o aso amuli ia ele i o mai. Le winga nao mea lilo ia na wha alia i wha le po tele fo i lava nisi o tala le afiongo pa ia le tua pe fo o le mena le fia i mātua o tā vita o Iosefa i wha le po Iosefa le fo na hi tailona ta mamalon tina o le manatu oe o ma ua wha atasi ma uso e toa sumar toa atasi e o mai e ifo ma au natu ala sa o lava o mena wha aali e le tua ia Iosefa le la o tātou baba ia i e se lava le fina ngalo le tua le ana whaata whea atu Tanielu taimi o le tāwheanga o sai tā whaatasi e mana wo ia a o lea ua lofa ngia e le tua i la ua o lea ua te ua taita ina atu i aile tangata leo Arioka e pule i awa le tupu ia mo se lave ina o tangata ina ia awane i wha umatia ona whamaile o le whai upule e lusu ma le varu a o iai le atua i le langi o le na te whaalia me ua lilo ma wha ailoa mai a Nebuchadnezzar le tupu o mea e o mai i aso amuli. A ta ua le upule le ngangana le tuspa ia o aso amuli po o aso ateli o taimi ia tātou te le ila asia. Taimi ia tātou te la atu e o taimi o aso whaingata ma aso le iunga ma aso e ngata ai. Sa wha apea lau wha ale po ma le mea na e sila fia i lo tō whanga. Lea lau la asa uni Tanielu e wha matala. O mai whai upo lusu ma le vanu. A o iai le atua i le langi o le na te whaalia mea ua lilo ma whaalia mai a Nebuchadnezzar le tupu o le mea e o mai a so amuri sa whaapea lau whaale po ma le mea na e sila fia i louto whanga lea laua sa uni lo le tangata o le atua tangata na sa ili le po i le atua e whaali mai le mea lilo a wa o le iunga a le whaalia i a Tanielu tu so le afe atu ole tai le fa fe o le tupu o Papelonia lona winga ole unga fo ile Tanielu mana wo ia Hanania Mesaelu ma Asaria le wo ingo ya sakalaka me sako ma apetiniku e vai ni ina ila to tu so le polo inga le tupu ona fa mai le fa mtalanga le fa upelu suma le iva o ele tupu sa tu tupu o manatu i lunga o lo to fanga i mea e o mai ia so amudi o le na te whaali mai mea ua lilo, wa ia whaai loa mai a te oe o mea o le a o mai. Pe lava na o whai atu, lea lavai e wha matala ma wha maonia e leisi mau ma leisi soa whaitau o le tuspa ia, leisi fo i soa whaitau ma leisi leina o le tuspa ia. E leo ma whai ona o wha opopoina ni o ma whauwhaunga le tonu ma le le sao. Ia ana ona wha manatu mea lilo leo o matua wha matala e lea tua ia Tanielu. Tanielu e toi wha ailo atu le tupu. Mea lilo ma mea le tutupu ma mea le iwa aia. O oe le tupu e sa tutupu o manatu i lunga o lo tō whanga i mea e o mai i aso a muri. O le na te whaari mai mea ua lilo, ua ia wha ailoa mai a te oe o mea o le a o mai. Nea la atonu ua, sui hailo i nala ngona o le tupu o Nebuchadnezzar, ma ia wha pe ifu.
le ti ola a ngalo matoi lilo ma mo atu le fa le po ona o le ai le tangata o le tawhianga i le taimi a le atua na te fa ai loa mai manatu o Nebukadnesa i lunga lona tō whanga i lana wha le po ua ngalo ma ua hiso i tangata popoto tau la itu ma wa whaatau o lona lava malo pa angare toi wha o laola le rua i alofa a wai te manatu i lo soifua e whaatau waa oi rumo le atua e ia ile tami asiasi atua i le atua pe whaatau waa ole wa aia lo a inga ile matai lo a inga pe whaatau waa ole so sa iete lau e kale si lo e iai anaite au auna ise au aunanga maua lalo ile ui loenis ile ise me lilo le sile whanga le atua e ile tei me afe atua ile tō wha le atua ia te oi le tangata e au auna ma le loto nau wha au tauta mataala ma le whaalango atu i le atua. Ia e ala le maftanga lilo ma le nganga pa ia le atua. Whamai lo leo whamtalanga le whai upu e tōru se furu. O au foi, e le i whaalia mai ia te au le nei mea sa lilo, ona o se poto ua ia te au. E sili tangata o la uma, na o le nei, ona ia wha ai loa le tupu le winga, ma ia e si le fia manatu natu o lou fina ngalo. Ma na ia i o sa whai tau le ua matua, toi wha ai loa atu e tāni elu. Wha mata e telefoi o taimi e iai lole la ngona wha tangata fo i a te au ia tu lou lau wha fonga. Iai lole la ngona wha tangata i a te au lau o malama se mea, ia e muri a i la ngona o tangata mātutua ele i o isota avano au oso atu e wha sa la vei a ele i o ilo taimi. O lele i alu ata ni eru wha aari a Nebukadnesa sona i loa ma sona tomai ma sona poto. Pe whaata e lunga pe whau lunga pe fia ni wali foi ia ta le tangata le nei o tani eru. O le wa ia ta umanino lava ia Nebukadnesa. Ile whai upule tolu se furu. O au foi e le i whaalia mai a te au le nei mea sa lilo ona o se poto ua ia te au. E sili i tangata o la uma. Na o le nei ona ia wha ai loa i le tupu le winga ma ia e sila fia manatu natu o lofi na ngalo. Wha pupula le tala. Ona wha matala lole Nebukadnesa. Pio na o whai atu e te nere wha matalanga. Ai a mauso wa manona e whai taule i so lao taimi panga noa le mata upu atole o tusatani o le history leo lo tau langa sa mo o lo tatu sisi o manga le na e le tua i mata upu leo o le whianga inga tuai ai tau nuu le whianga inga fau. Tau te sila fiona wha matala ma te ia i Nebukadnesa ino whai atu ia tani eru. Nebukadnesa o lau wha le pona eva ia le wha tangata aulo na eva i lau wha le po. Wha mai tani eru o oe lava lea. O le ulu, o le aulo, o le atale nao, o lau taita inga ma lau pulenga Papelonia. A uma foi lo malona tu la mai le malona na lua ia le fa tusa le malole o Papelonia i le leona ai fa mai ai apa au e pe o apa au le tarako i tu o le papa tu o le leona ai fa tusa la ile au lo wale taimilia le na miti ai ia Nebukadnesa i lo na tofanga o le taimilia la pu le malo Papelonia po Nebukadnesa ia le la lolangi na ona po a o le wa matua fa matala me lilo le tutupu o tangata le o tani fa mai a umatu oi ona tupu mai leo le malo no na lua o le malo le ario e whaatusa lea i le whatawhata ma o ngā lima a le malo Papelonia o le uru aulo le o whaamatala e tangata o le atua o le tawhianga e le i whaapela e le tutupu nā mea taimi a ia na tala no i tani elu le anga o le ua umana whaailo ia i le atua i le sa i linga whaatasi mana o Hanania me sa elu ma Asaria fa mai le fa matalanga a umatu le malo le ario le fa tu saina ile ulosa ona tu la i mai le malo no tolu o le apa me mea o le fa ata i le manava o le tupu aulo le ia e o ilalo i longa surunga titi o le malo le e fa ata ina le manu le o le na Mary o le malo e leni nena tupu ile tangata tala vo le o Alessandra le sili ia umatu fo le taimi o Alessandra le sili ai fa mai le fa matalanga le tua ia Nebukadnesa e ia tani elu le oto e fa matala ia tani elu e umatu la le malolo na toruna ona tu la mai le malolo na fa le ua mea e fa tusa na le malo Roma o le malolo na fa matala e tani elu i le manu ma a po le manu ma tia
ia a umatu fo le malo le ua mea I tapu vai po tuli vai anga I lalo I tapu vai ia ona o mai lo le malo le fa umatia le fa mai ai le fa mtalanga a upu fa valo anga o le malo le I fau wina I di manga sala o le malo na fau wina mai lungo le maunga I le taimi e ta vale mai ai le maa ma fa pena hona tai ai ia vaenga o lo totoe o tamata mai vai o le tupua to te sila fia la pa anga ali toi fa o lo le lu ia lo fa sa mo ma la fa fonfonga e ceremonial le fa le pole nei na fa matala inai e le au na le tu o tani e le la o uma vaenga lima uma le au lo papelonia uma le malo papelonia uma le malo le na fa ata mai le ulosa le fa ata o me time pelisia uma tu me time pelisia ai pindi le malo le na Mary le na tupu ai le tangata neyo Alessandra le sili uma tu le malo Alessandra le sili na Mary ai salu le malo lo na fa o ua mea fa ata le manuma le malo Roma le ala ua mabae le malo Roma au le te so I fua ma o wola Samoa I tamata ma I vae o le ata o tupua o le fa le po lea le ala tatou te ola nei le ata o tamata ma I vae o le tupua au le tatou te fa atali atu le vaenga I le I fa ali mai na fa ai loa e le atua ia Nebukanesa toe lava o le taa vale mai o le maa o le ata o le maa o le ata o le fio mai o Yesu le fa mai o le maa ele I faua ni di manga sala o le maa o lo ta oto I dungo le maunga o lo fa ata o le atua o I o le maunga o a o le atua na faufawina I le maa lea I le polokalame le atua o lo ta oto I le matai o lua fafa I pue tolu suma le ono a o le aso ma le tu aso fa mai le atua ma le famtalanga Yesu e le loa se tasi e o lava se angelu e tasi fa mai Yesu ua na o lo ta malava le aso e ta vale mai ai le maa o le atane na le fa le po o le u tango oto atu I vaenga na le fa ipo tolu tasi e o lava I le fa ipo falima e te manino e te ufa apeo ni o tala fatu fa I tau lai o iso teimi avanono le tatu teimi a le u tango oto atu ia le ta u o le fa le po umi lava le na o le ata o le tupua au lo le na fa matala o lo la le fa ipo le fa suma le ono wa uma ona fa matala ma au ili manino atu e tani e lu le ata o le fa le po le ana ngalo ia Nebukanesa fa mai lo le ano ona uma tua mana vanga muri ale tangata nei o tani elu ona fa mai lo le fa upo fa ono le ala ato e fofonga ina atu e lo usa ona nei fa upo fa ono fa pa u fa o ai leo Nebukanesa le tupu wa ifo ia tani elu o ia fa iatu la tote vatu ya te ia se taulanga atoa ma mea manongi. Samoai. O le asa ufa fonga ia. Ne te auto fa pe o se tala fa ngole na ufa metala ina. Ai o le te leo le tala le o tanga oto. A o le history le na o lo taulanga. Ua uma lava ona mai avaenga na wa uma le taimina tupu ai Papelonia wa uma le taimina o sofa ia me taima Perisia ia Papelonia uma fo me taima ma Papelonia ai o sofa fo ia Eleni uma le taimio Eleni ai pini e Roma le taimina tura i mai ia Eleni pule mai ai Roma o le taimina le o tato ia le wa e so I fuama o wola I tamata mai vai se fudu o le tupua a o le fai mai toi pau ale meleta le toi o le taimi e ta vale mai ai le ma me vai mena na ele tu le fenga inga tuai au le ufa ali mai ele tu o le ala le na te fai atu ai e matua I sai lo ngutu lo lava lau fa fonga sa mo ona o fa pe atu wa le au nga se iota po se fasi meta tu si o le fenga inga tuai sai lo ngutu ai se a langa fa mai le fionga pa ia le tu o tusi pa ia uma lava e mai I le nganga o le tu ia o aia le wingo le so faitau o tusi pa ia le tautala ia e mai ale kenese e o le faalinga o tusi uma e pa ia mai te le maua se so faitau e tasi se leina le tusi pa ia o nga ngana mai le nganga feta leina tusi le tusi pa ia ua lea o nga matava vai e se le fianga tuai ia tatou tuu I le atua e ila na fa manga longa iniso lo mana vaina ua le au ngale fenga inga tuai e o ai Yesu na sau Yesu mai e fetalai o te le isau e fa umatia le tulafono na o sau e toi ta mau no winga na sau Yesu o io le atoanga o le tulafono e le su mai pe fio mai Yesu
whaariari lo na liu tino tangata e whaailoa mai ua lea o ngā se vaenga o le tusi pa ia. Mai lor whai upo e whaasuma le ono, ona wha pa u wha o ai leo ne Pukanesa le tupu ua ifo i a Danielu, ua ia whai atu, la tau te avatu i a te ia se taulanga a toa ma mea manongi. Ele ai seisi, mea ua matu a ofo ma te i ne Pukanesa. I le ai o se vaenga lilo, ele i va ai a Danielu le wha le po. Ai o lana sa ilinga whaatasi mahanania me sa elu ma asaria lena suia ma ia sakalaka me sako ma apetiniko tani elu na suia ia peleti sala peona ufa yatu o ingoa ia o tupua longo longo ne Pukanesa na avatu e pene suafa matai e faa o se mea lofa lea ne Pukanesa ia aitai peo me foi le fai e tātou o atu pala langi Samoa ia ona faa ele i o mea sina foi nai o le fi na wo ina inga mana i tau tua mata vela ele o isu afataua ai watu pala langi foi na ai ave ye tatu ona o mai le mala male o pala langi su afamatai le me popo ele loto alu ai manino pala langi o tangata maulunga tangata maumea e watu fao su afaia pe a ho na mala la wa yailo la to fa ya langa lo su afamatai ona no fole o tatou e ona mea tō tino. Ai atu palangi wha oi ma whanua. Ma mea tō tino nai ele o yo ola i ele tō whama le moe tūlou se whamatananga. Whamailo le whamatananga le whai upoe whasuma le fitu. Ona whai atu leo le tupu i a tani edu. Ua whape atu. E moni o lo tō watua o le atua o atua ia. Ma le ali o tupu. O le whaahali fo i mea wadilo. A wawa e ma whaia o na whaahali o le nei mea sa lilo. Le fo i watoa e tatao ati dia tu etani elu fa matalanga ava fa tau matau itu mai popoto na tau atu ya tani elu ele mafaya e mato na otangata yai atua eleva ai mafaya na fa matalaina o leo o to Italia tu itani elu l'Italia ana tau itu Italia tu ine Pukanesa ya tani elu fa male tala ane Pukanesa so leo Italia tu matua ofu o Italia tangata matua le mautonu ona fai atu leo le tupu ya Danielu ua whape atu Danielu e moni o lo o tō atua o le atua ia ma le li o tupu o le whaali fo i mea warilo a wawa e mawhai au na whaali o le nei mea sa lilo tō ma natu lava le tusi leo tō no me lua iwa whai upo e lua iwa pe a mauso ua wanoe te mata iai wha mali whamtala ngā le atua o mea ua whaali mai wa tusi muri le a mose tō no me e lima iai tusi a mose mana tō whai o tusi a e lima a mose o tusi a na tusi a e mose i rungo le mongo sinai a le tusi mua lava na tusi a e mose o lana tusi le iai opu o le tusi le na tusi a e mose i mai lau whanua o mitiana o leo ma moi mitiana o ile tatou te idoa ele mata utia o le atua. Le ala ua matua ofo ile tupu i. Fa mai Danielu se moni lava o le atua le te taritonu ai o le atua o atua. O le ali o li. Ua matua itali tonu lava ne Pukanesa. Ona fa mai le ole fa mtalanga ile. Fa ua wina pea o le tala noanga ne fa upoe fasuma le varu. Ona avatu ai le o le tupu o le mamalu tele i a Danielu. Wana foa ia tu fo ia te ia mea alofa e tele ma faa malesili na ia to fia fo o ia e pule ile tu malo umo Papelonia ia sili fo o ia e pule ile au popoto umo Papelonia oka se faa ea oka se faa alo lewa avatu ele nei tupu longo le tupu o le uru aulo le tupu o Papelonia na faa tusa ile leona le wa ofa atu le nei mea lofa anganata le mea lofa sa te tau na tu ina atu se va tau ma se tau la itu ia pole tai foi le fa feao ne Pukanesa o Arioka au le wa avatu le tangata na fata fea mai lava ai o mai lava malolato o tua o te mana tua i lava foi ia le salamo le se lau toru sumare fitu alo na fai upu momoe o fai upu e lima na fai atu i tangata i au vai o Papelonia sori se ta me se vi ingoli ma tau fa longo ile nu o yuta ole nu ole atua se ta me se vi inga ole fa ya to tanga to Papelonia i au vai o Papelonia ta me se vi inga
a fe ko mu mui ka mai o ka fe anga fa mai o i ma ko o ko la ma ko ka ko mai mau pesi fa mai wala ko ese la ko ki kalanga ka yo la ko wa ai ka ma fa ai e ko ila au e tutui au nguto au vai o paperonia o la au e ta o na raba nga raba ona lato wa wele ma feta ngisi atu ile tua le lato tangi atu la ile tua le fai upuna e lima o le salamo se lautor sumane fitu Yerusalem mai a fai ngalo o ia tau ia ngalo i lo lima tamatau ma vai lo fita ngisi le tua a fai ngalo o ia ngalo i lo lima tamatau a fai o tele mana tua o Yehova ia pipi ia elo lo fai vai lo ngutu pe a fai o tele fa asili Yehova i mea o te fie ia vai lo to e fita ngisi ai ana usu se viinga eli ua tangata ia eli ua ta isa wa ia o Papelonia i lungo au vai i au ngutu o vai tafe o Papelonia. Na tfata fea lava Danielu, Mesaelu, Asaria, Mahanania. Na o lava mata ui o lato, lotolo lato o tua moni. O tato, e kerisiano lava i Samoa, a e o mailo i nei atunu. Fe i lafi atu ma emo atu mea fe i lafi. Sui ai loale alofa. Wa fiu fo ile tamala to male tinana ngata le temi mua na sawa inei ma maua se tupe la fo Samoa wa sawa sa afi mei u vale lolang ngalo lole atua wale to elotu wa fiu fo inai fai fe au ma o to tofi ma ai nei e ta to e tapu ele olanga fa malosi e so di muri a ao ai ile tama fai ngata to ma tua o tua a ma vai au so ma liele olanga nei atunu o se lu tau ma se toi fa ngua mo o ele keusiano o feme te ta se ye pe o Danielu ia mana wo to tato wo a ma avele mala ma moni lo fina ngalo malo loto tato wo ma le fa tua o ne ma mulu lo tato fa sino manga o le atua le tanga vai e Samoa e fa vai ile atua Samoa fa fonga la fa upumuli le ai fa ngata i fo la tato fa so ne tu la fia fa upule e fa sum le iva le ola a fa to wina le usone ya apuru ne tu la fia usi la fa fo fa tonga tu Danielu li tupu na ye to fia leo sa karaka o me sako ma pteniko la to te pule i sauninga ale tu malo Papelonia ia o Danielu sa nofo o ia i le faito to o le tupu. Amen, vi ia le atua. O tau maa umata ofi me se va e ngata ua le fai upule fa sumle iwa. E le ingalo ia Danielu, Hanania, Mesaelu, ma Asaria. E le i avatu me alofa ia na avatu ma au ngane tuai ia Nebukadnesa ia na au na e fo ia to le tawina wa umona fa matala le me lilo o le fa le po ia Nebukadnesa e le ingalo e le fa apea na mawalo ula futi e pe o le tato ngangana ma fa angalo e Danielu na wo ia na lato sa ili le po ile tua wana afe Danielu ia na wo o mai tatou sa ili le tua e fa ahali mai ati tatou le meua lilo le fa le po le tupu a o le ua toi fa manatu lava atono le ua mata atu Danielu i le tamao a inga le ua atofa mai ma ua ofo ma ofa mai e le tupu mo ia ai ana o e la moa ia ele e matua ngaloa ki o upu ia e sele mane o le ngangana wa maua ula futi a tonu na va e to atani e lufa pe ai ki de ko yango ila wali ia mi si dia le wa mele to le poto o te fa matala ele ingalo ya tani ia o se to e lu itau foi ma se to e fa manatu sa mo tato manatu lo uso au ona o te manuia loa le amana ia le isio uso au ona po manuia le tino fa soa po manuia le nganga fa ai loa le anga le se me lilo ele fo se me na tia ele fa alia fa mari fai upo e fa suma le iva ua fa tonga atu Danielu le tupu ona ia to fia leo sakalaka o me sako ma apete niko la to te pule i sauninga ale tu ma lo Papelonia au Danielu sa nofo ia ile faito to o le tupu vi ia le tua la sau mai mo me sau fa fongo tangata le tau lo le tafeanga
a o le ua whaati e le maasalafa e pe o upu e maasani e lo tātou anganu. Au mai i le vaenga o tangata polonga, ia po ni slave fo i se tūlou le whaamtalanga. Tangata whaatawhia, ata ua tangata whaatawhia, o tangata na whaalonga tatai o lātou taitai. A le ua mai o hai atu, e le tupu nei mana taitai i Papelonia. A o le ua manuia tāni eru, a e toi whaatonga atu, mahaungani atu tāni eru neptānesa, se iaina ia uoi o le tāwhianga. Fa mai ona avatu lea, ua avatu mea alofa, mo i lātou te pū lea ai, ia sau ninga o Papelonia. A o tāni eru, e sao whai o ia i lumole, ma ota o le tupu. O ka ni nei, o ka e ni nei wha manuianga, mani nei tofi mawarurunga. Ia, o le ase mea wa avatu e lea tua te au nai, fina ngalo lea tua, tātou au nai mara wha maoni. Wha maoni me titi, tō fia e pule i me tele, ta uola e o le whangota. Ia, e longo fia lava le tau lea vai moe, e sao whai i le whale o matai, ia, o le tau lea ata mai fu i nae, pu e le sosia mana ta mau ainga, o le mea lofa i tū la whale, po tu ua i longa o nu. Ia, o mea lofa fu i pa umai fufonga, ia, o ta pa auma ainga i ta mali, ia, e meise fu e longo fia fu le tamai titi, ma le teine titi, e vai moe i le mahota o le whaafenga inga, e lata i le whaifea au. Ia, o ta mai ti o la manuia, ma e whai a manuia o le tino i mawai. Ai o manuia ia e le manao ia ine nia tani eru mana o manuia lava na mai o lātou loto i leo ese mai Utah o le hata o le manuia sa Utah mai Jerusalema o le hata o le o Siona lava lea mai Jerusalema o le hata o le ai o le tupu whaeilo atu ai o tātou foi o tangata o le whengainga whea lava tātou te whetalo loa iai awane ngalo manatua Samoa e pele i o tātou tofi. Peife o Danielu, mai sisi whaatolu lona whamalama, ma mana tua Jerusalema i lana te talo. Ia oni whaangalo ina sa moa, whai wa emanuia, whaasoalo manuia, nei ainga foi o loo fau sauni malanga, ma folau atu i sa moa ia sisinga, po kalame whaale ainga, po kalame whaale malo whaale kalesia, te talo tātou wō, ma whaasoale manuia lilo, o le afionga pa ia le atua. Ia, se upu alape se le ato toa foi lo ma ufa tau va me se foi so sani ma lo si foi ma tu tau langi a taito i lona sao e le fa tau va ia i lava le taito nunga pe fo na momori e paulo i lau fanua kolenito ia e le se me fa tau va alo tatu tau tinga i le atua malona finangalo o le sunga lava le ia taito usu foi tai au le ngaluenga o taito foi le ta amata taita o le vana amata tu le tio ia le se vi inga le tau selu ma tu tau langi matua le soifua teito e taritonu e tala vou lava ia le sunga ia teito i lana au nanga ia langa iai le whautauta ma le loto maulalo au noma mea ia e whau elo tātou walau ina e vale tu lima lo tāua lumanai ia tauna ia whamanu ia le atua pa anga masani foi o eua ma futa mai ua tele taimi waru, ia wha maruru atu ono swinga lava, whai mea wha lolongo, ia nau foi, o le vave mai, vave foi lona maro lo teito, leanga o lea lava na aru sau ninga o le malama o lea foi, ia nau o lewa na tofu whanis, ia o lea lava fi nau lava ma tua taulangi, ma tiu te wha atini o ne, fiafi o le talo, wha manu ia le atua, le tātou maftanga, tātou wheiloa i foi, le nasu sape atu sa man finangaro le atua, e tātou vi, ia mpati patia pea, le alofo le tua ona le rua ia saole nei masina fai le fu o tātou a dia male manuia ia manuia faiva matiu le vai asfo me se foi fai unga o longa tongi anai fa nau ile nei foi vai aso tātou fai le talo lo matou tamai o de langi a matou langona nei tala o mea lilo na e fa alia ile tupu sa wa Papelonia a ua fa ai lo mai ai me lilo e fa vavau o le toe lava o le ta vale mai o le ma ia o le wha le pō ma le unga na o le miti ane pukanesa. Aina wha matala e le tangata e wha lango i lau fio. O le tangata o le tāwhianga wha tasi mana o e to tolu. Ia vi ia lau fio, nei foi wha asoa, i leo se tō mai, i leo se whaua lungo se tangata e wha matala inai. Se i vanga nā, le tuk mumusu ina i mātou e loa ngang, wha asoa atu mea dilo, e manuia e foi
tangata Samoa e o lo mawhai o na mele malama manisi fo i fato a whaalongolongo le nei tala whaavaloanga ua e whaailoina mo i mātou. Ia, mana tua nai o mātou a hinga o mātua manai whanau i whale mai, whale pui niso whataunga ine te moni o lo mana e tului ai Satani ua e ifo atu Satani lau fio ua umana to i lalo au Yesu o ia o le au o le manu malo. Ia i la tau fo i o lo whataunga ina mwhasio tia o utangata pa ia. Ona o lau upu po le tusi pa ia. Ona hita i aisa atani o le malamalama moni. Te talo i a velo la tau whano i a sala lau atuai le malamalama. Ma atili e ona tari tonu whatu o tua nisi i lau fio. E moni lava o e peo le mori mau o Nebukanesa. E moni lava le atua le te tari tonu i aitani elu. Ia le neitu la fiafi a se atu lo wanganga. He te fisosoani le loifonga malingi. Whaanoanoanga o ainga i ta whae fio le lalolangi o au maui tama whaana o Samoa. O le toto masaa e leu tu vaa. Meise sa vai upolu. Manono ma apolima. Amerika Samoa tuila manua. Ainga mawolo. Iai le wha vau. Iai lau wha maisenga. Wha manuia lau a fio. I paanga. Lo mawhaio na wha fonga mai tu di manu e fia. Le ngata i o mātou mātua. So i fua mātutua. Au paanga patino lava. Ale nei au unanga. O le toi wha o la ola le lua i alofa. Ia lau o auna fo i a teite o le whaletua ma le no wha alo. O auna whai whi au lo la hatu wa lua le ngā ruenga ma le whaletua. Tu tino fo i le kare sia wha manuia tutusa lau fio. Ia lo mātou talo lea. La vasinga un po kalame o le vai aso fau pe atusa malo fina ngalo i toi wha nua i mātou le mala mātai au. Tātou sa vavari e te mua e mātou muri atu. Whaalo longo i lo siu fufonga e a mata mai ua tuai me umai lovi. Inga, lango malula o fio, ia olo iai maftianga, tātou malau fio i maro longo le po, wha manuia mai, wha mangalo mai matalia i mātou, tu mamau i pēta mai o mātou rungo malawa le alofa tu noa lau fio, le fi le mo Yesu ke wiso, a toa aita maa male maftanga maa whana malua nganga saa, nei o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Fa autama
Sipong mani ole kalesia ka toriko mani pi anga tau pusi wa selongo tavi tula mai dua lima minute ona sala ole tula spulu ta spulu ta tau proclame ta tau mai pasta titi sal pe mal patua ya tania man malo le pongoni ai ngo poi leo le proclame per pa pongal malo le tunu to e fa la le udwa ya lofa pena sunga to ina ya to ala puina pa o ponu mal sunga to ina ya pulu pena moli fa malo mal fa tain sunga to ina to ala pe poi to ina ya pulu pena ina o le tato proclame nepo to fa la le udwa ya lofa monuel po ya tu lungo ala le lofa le ni Pata unuina I moto malawa, munu I po I malo longa o le neipo, ia, toi po I me po proclame le sao momua, pe a tātou ria le lofa, malanga leo lo tātou tua. Toi pata lofa, tu le mano lo tātou tunu, au ki rani maro tu tua, oi, pe lama maputa mai ai, moto malawa, to lo saa, por pingan buenga, ia, mas po o atunu, ma maro le tunu, ya mau melo pata va ile nepo po la sala sa mo te sema lo o lo fa me se o le o tato sa mania le aso mo la sa mo nei po imasina mar masin pa I po ile o le neto sanga lo o lo fa e masanga tato bi ai pe lo tato tua to pata lo fa tu ai le tautua le radio sa mo sa nema e batolu a mo ta lofa lava tonu o sa uni po imano longa le nei po ya anga lele imano longa pi le mu le lofa le li ya fa I tai ao e le manuia mai a te ia la to lungo o wala o anga I mota malawa ya fa manatu lava yo e leo se fa tonunga fa mole au fa nga ina lau telefoni ta tia pe lalo po lungo le no po Mane pa ponga le tino, a tatangi mai ia, io e, whakaringa kuli ai, o lo saunga le mu, le nā, tau no I maota malawa te leo le ama noa, ia ona toi tali lola e whako, ese lo iai, ia, o ke uska ia teito o le mele leila, pa mei teito o saunga le mu mai, e maota malawa, ia tau pone lo le mo le pasia mori, o te tampai lama e long po e rin taimi o te ngalue ai ne ngalo ai ta ua e te au le mo e le pasia ia mori pela no fai atu le lopo e le sa kamakau ngabale pa au ke lo pe o tūranga ngā le kau po e le lipa atu i eis tampai atu ia ta ua tele le loa le stangata lai sau ia tu lo le ngana kau mapa puala au pasaina tau mapa le
aba ona pea i dunga le wala ia le an wakua oe o le sa o lava i kuriaku lo sa o ia panga lea e o mai ala tō e le o i loa se le lei maspa le kung o la e lanu mea mata umomo li lato si sina mai ia kuriaku ai marau sa o ia la vea whakasiai ia pe o le tūle nā ai manuia po ia tu mota malao nisi ua nga i pe au mga ruenga po ia mata i vai as whamnuia le li a o nisi po tu tauno pe au mga ruenga sa ngā ruenga ia maror pale po ia tu manuia i mota malao mai tatu pa i roilo nā o tu la fono e le lama tausi ai no na wha manatu a lopo i talia na meit soi fua maola i teito ia te tonu e se le mana o leo stain whalongo. Ta la tu lao mea ngā leo stain whalongo. Ha o mea le lei ai ke rua whea ngai. Te moua mea sili. Ma mea sili o na e fia ai. Ea a pa pēr lovo leo stain le whalongo. Ea le to pēatu la sautana. Ea na le tu o lalo pēa ma barbaro sia au la au bane pa fonga le maro e tero. Ea na inare tō whā ma le moe pa uta uta le ai. Manuia le anga i atu i maota malawa. Ia po i la to pengai mga nuenga pe po i le malo le tunu le ato le tunu sa uni malo longa o na yalong panau tama mteini a lopa atu mo tau along panau le tunu ma lolon sai o umar tau sanga tau tonu o umar po i suenga nisi au isi upa i uina la lava se mesa i lulu i le nei tau sang te tonu la e faa fia ina i o matua e mese o matua o ainga umar lava i lo le lei ea malau sa i linga po i nei tau sanga atoa, pa mria le li, lia po i pēao le taimi o mano longa, tau tua nāre ngana pāno alo, maranga ngana tātou, mea lofa na, po ai mai le tua mō tātou, nai sa so i fua mola e ai o mātua, mola e tau ngana mō mōle na ia moa la pa peutania, atoa tino le tam. Ia pa mria le li, i o tōru manai, ea, pili po e le li o tōru, nisi e pai matoa le tala le so Kristo. Wa tatu is de le fili o ia e fili mai tatu. Ya, ni mano longa nei po, ni po amnga benga pong sa, ya lofa tele atu e mano le tatu. Ta le tatu por clame le tu la sfulu ya mata lunga e po sta tu nei po ile lofa malanga leo le tua, toi pata lofa po il malo le tunu i lunga le apio po linga alo sina ati mai Amy Roberts, e a pe po ia pe nise, a vili, e a pe po ia pe nise o sobane, e a mto le pai li preme mai Australia, no Australia lo pati, e a manuia po le ta penanga molo to sa pati a tai au Amerika, e a lofa te ratu mo i lato i tro mau ia tato po lau patasi i le sae tau tai elo tato ni i o Yesu Keriso me la pa natu ina lona soi fua mai ai turi matai le au wala o lo soi fua mai ai e lo i tau wina i lo soi fua maro tato wola ia tato i ali nei soi fua ngare tu mau
hello, oh am I? Chato si ile fa afetai ile tua le matai oh ya chato te o lai Tota Tony Lucy so Lua so Gun so
Sipo Maria Kananapo, Theological Seminary, mai Kananapo, America Samoa, e lei me uma o ia Yesu, a patasi mai, tato fifi le mu, tasi minute o natano le tulais, polu tautua le Radio Samoa, sulima i batoru a mo, manato mano li lau tapo inga Samoa, saun po imano longa le nei po, yang lei pele li mauto malawa, la tolu la wala pam dia le lei. Lewa tapen mai pas ta titi salpea mar partua ya Tania tato programe man manore upmoni smela pa ponga Samoa Leoli ia tachala lau fa'alogo ia matala Olo uloto Sauni Italia Le pai mai Ola upu la wafioga oje olai Ola upu ole sulu Io uvae Le bala bala ma Foilea Io uala E papoto ai Patonu ai Ne soi puanga Ola upu e paia Praise God. Thank you, Lord Jesus. We worship you, Father. Hallelujah. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Father, we know le por kalamile ne fo ia fiafi tama. Praise God. Na le fafta ia tu mal fa mo la lo ma tu loto. Ono le fa maoni. Ono le sitsi ese lo lo fa tu no tama. Amen. Ma tu wa siti ia te o me uma. Hallelujah. La mataina so lava ina fai we ina siti le fa fonga anga sambo ne fiafi. Atu te whatu tua matari tonu. Siri ese wala, siri ese fo ilo walo whatu no. Amen. Lo fina ngalo ia whatau nuina ina ule loto le tangata. Hallelujah. Manua ta ua le aso nei o le aso nei tama. Praise God. Whai wawenga la ua fia tama. Au ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifulu nganga pai. Hallelujah. Wha matala loto la ua fia tama. Wha ngai no matu wola whatau wa alo mātua tua. Hallelujah. Lave ina manu malo ina ola masoifua mo lo mano. Hallelujah. O runga sovi i ngai leo noa. Maraputu i mato o mai o aolofa tama. O aolofa whalo lo i o tangata i sose me o iai. Hallelujah. Ia vi ia oi. Whaaftei tele me umo, whaaftei sisiri o lau whaalatanga a totoa. Amen. Lo alofa tu nona whaatanu ilunga o Santa Rua. Whaaftei la upo le foifua. Hallelujah. Hau ngaluelo o nganga pa ia. O le fisoswan siri o tangata. Praise God. Ma wia to elevi inga nei maso uma. Hala ia Yesu le te talo al whaaftei tele. Hallelujah. We worship you, Lord. Amen. Amen in Jesus' mighty name. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ia vi ia le li le nei fo itu la le fiafi. Ia ele ia lu Lord po kala mele nei fiafi e mo ona tu atu le au fatalofa.
Whawhilo ai atu, si o tātou atu no pele o Samoa, ile nei fo iafi, ili swafa whapepele o Yesu Keriso. Praise the Lord. Whatalo whatua i so se whawhengainga lava mo lātou whatua ia so se taitai foi. Hele ngata i lea i au sina o Samoa, ta mama tina matua, uso matua ngane whapea alo ma whanau, whatalo whatu. Whatalo whatu fo i tātou viewers i lunga Facebook, ia whapele YouTube. Io fe lava lo au atu ai le au nanga le nei ala leo. Ia mso se tase lo fatu a maua mai le nei pukalami. Fatalo fatu foi so se tase lo fa pena ona famanueina loto. No fotalo foi mo le nei pukalami a wale upu forfola le atu whangaina lana au na fatau va. Fatalo fatu. Fatalo fatu fole au na ia taito matunga lua fole ne afiafi. Famani tele le atu e lau sunga ma le ainga. Malo lava le famalosi. Ia fatalo fatu fole au so ne afiafi. Le ne to vine ia suna fafengainga mo la to fatua. Fapele au uso Australia, Samoa ia e mai se New Zealand nei. Malo lava le ngalu lue mo le atua mo le finangalo. Malo le tatalo. Malo le alolo fai le atua. Ia lasi se fatalo fania fiafi o se apel nei ia o na fatau va fa pena le avia ma a fe au le tu nei fiafi ma le fion pa ia le tu ia tu ma lava le fatau va e la sunga te tonu lava le fa mana le tu ma wa pele ma lo si fa le nganga ia o ti la nga ina ma fulfula ina lu po le tu fa manu ia tele le tu la sunga ia me se po kala me ne fiafi. Ia whapea fule whafunga anga si o tātou atu no pele o Samoa. Bi ia le ali. Praise God. Amen. Alleluia. Alleluia. Ia. Whateita mā, le nei a fiafi. Whateita mā, le nei aso. Whateita reta mai me uma ma te mi uma. Ia whateita siri pe ona whaleo mai le loto. Lana whaolatanga a dondoa. O man whatonu lungo santou. Sei fumanuia ile alofo le tua isio tātou atinu pele ne fue fiafi ona vaenga sese. Talofo mai tia, ma lo lava ia. Praise God. Sheki al mole ola wona Se sua molia le me le ola wona ile tua Amen. Ya wa matango fia foi wa lolua foi te whafunga le telo te mia. Ia ewa te aua i o le whea ua lo mori mai ele. Le uso a wauna foi a taito ia potsunga foi le ila wa. Praise God. Ia misi furingi vai kau whapenga ia furinga o le aso foi. Ingo fie Ingo fie ia onka kenso au fuanganga e Pol kalame siri aku kau ele kaunga kenso inga o kenso a o lo manantule o nei si mea, ki nganga ki muru kau e ke lo ua. Ia pio nai atangi e soi fuanga o tangata, tangata e pele Yesu i ona loto, ia mal tangata foi. Ia, na ola ngutu ai pele Yesu se tu lo o ke ika. Tala tu spaia, ia wale alo lo fata o le upu mo le ngutu Ia le amio mo le fa maoni fa filo in fatalofa. O le tolu fitu ta sirima i tolu numero faina e walau mai ai pe e maua pe e mana mia se fiso soani. So se vaenga lupo le tua te mana mia fiso soani. Ia e maisi ale tūlanga. Ia e wha manatu ma fiso soani ai tata uma pe te tau pe le te tau. Las fam talanga tuspa i ai lea o onga ma lea onga e te tau. Pe le te tau fo. Aleluia. Valutasi tolu fa oli maiva le numero e faina e fiso ta i mel fale. Olu o fitu ono whawharu o tasi wha. Pēmana mia le sosoni. Wauna man wha maulalo i lumo le tua. E uia ua mauti noa i le upu. Ia e le whaingo whiari le vai kaure kaku ke ia li mai tia. Amen. Ono le singo le whaingo i le ka le sia i lau tikaya. O le sa o le tangata. The right of a person. Ia e le o se mea le leila. Hei sea. Ia e whātua e tangata Yesu i whafo. O lena maliu mo le tangata. Ia e whai ale me fie kangaka O whai ale loto le tangata ia e misi fo ila tau e o tutu lai to tonu o tō vine po e kalesia. O e o lo i le taitole nao i lan tau o lo lima teitai pe
Ia via le li. Ia e lea faina o le winga o le tala. Ia e le ngungu e pol kalame o talitonu e le na o mātou lo tau walanga ina. Ia e tau walanga ngalawa. E le fuafo i pol kalame nisi. E ye fua e le mena tupu lungo le Santaulu. Le alofa o le tua soi fua na. Whapenau na whamalingina i lungo le Santaulu. Ia o le maralusi angale na o le nei pol kalame. O le malusi angale na o mātou tangata whatawa o lo mātou mitamitanga lea. O lo mātou saolotonga whamaoni foi lea. Ia le li. Ia auna ia male whamaulalo, le nganga whaafitai male mauti noa. Ia ele ngate leo le pulenga wa fwai. Leo puna tau ala apostolo. O le pulenga e atia e aia leo se pulenga e le piti ai. Hallelujah. Praise the Lord. O le pulenga e atia e aia leo se pulenga e le piti ai. Ia e whaleilonga lal kamanga o le piti ale iai. Le winga tala. Ia ua peise i ua wheli wa i al kangaka ia po o mei e tutupu le soifuanga o le tangata soifua mise le ola tapo i o tangata. Ia mene tau talai paulo peise i ua tau au ina mawai le fafo au tutonu a e ona e wha malosia e tupu pea. Ia e leo langa le iai. Ona ua whatu o tangata Yesu i fafo i o lato loto malanto me o lo whai. Ia peise i ua sui ero pulenga. Amen. Praise God. Nga wea kula ia o la e lue mai fafo. Ia ua mkua flat ako kum. Ia reri. Anga leile tua ia te oe sa moa ne viafi. Nga ua nofo ta pena foi la wana ia tainto nante whaso so mai le tanto avanoa. Ia olo foi na afa le se furu. Kele masa nga la fole pule avu nga la afa rol valu. Ia nga leu se furu le viafi. Ia afa lo fole se furu. Ia leu si de lo fafoka. Talatu la vanoa. E mauti noa o mātou loto. Ia... O le tau tele au tātou tangata se tu lau. Ia o lo alu tūlanga foi le walu ai le mea nga sau wai. E le aia ma se toe tū ama toe manatu. Se koe po skasi asi au mea ngai vai. Koe sila le upu po lea se whamtalanga tuspa ia po se me te tauna wha wau ina pelo na whainga. Lona wha taunu inga, lona ngalua ina. Ia po wale wanga kaunga pu nga kuia le full stop. Ia... E manatu tangata foi i sa molo watu no pele le upu leo le loto 48 fo tangata a le upu monia i lalo le lofa tunoa. There's no such thing. Amen. Let me say this to you. Le nefiafi Samoa lo watu no pele o le ngangana o lo fa nga e tantou o le sa lo tonga ia le na sa lo tonga ia na fa ile filfilinga sa lo to tangata. Lalo le lofa tunoa a fai ole idea tolu se furu tolu na maliwa Yesu a maka mai le keiminga nga le ko Yesu mengo o sea ole pule sa loto le tangata ia te ia pe a e sila ma malama le tuspa ia na maliu lo Yesu e lenga tau matala i lava no le fai tutoa mo so se tangata so i fua so se ngangana so se lanu e ulu fale i le malo le tua e alatu ia Yesu kariso ina ua salamo moni ma whaatua tua ia Yesu. Lenga te o matala i lava noa. A ua sau e markamanga, ia le toe pule oe ne te ola ia te oe. I sesi whamtalanga lanta mai, e le ai ama se mea toe avea ma alo whanga. E le se mea la amwhainu toe whanga ina le tangata avea o se excuses. I le taimi muli. Praise God. Ne ngaloa ia te oe. E ile leo lai tau alanga mai, I se oli o mai lava ke mi ngei. E le leo lai te whatonga si avanoa. Praise the Lord. Whamolalo tātou loto I rumo le ri. A wala wane ngalo ia te oe sa molo watu nupele. E le yese me ngo se salamo ma le tunga mau. E ui lava ye ia o ngā nisho tapo inga whapenalo na lona o wina. Me se le tūlanga sui papatisonga man tūlanga o le nofta talo mai o le au auna ia koe wha ako koa le lei o e le kile ipa ia le lei. Ia o au onga na wha talitonunga. Wha tapo inga e leo se au onga tuspa ia. According I le lofa tu no le tu ala ilana upumoni, there is no such teaching. E au wina I lalo le lofa tu noa mole e kalesia na whata wina I le toto Yesu.
O le tau o fwile a leina matango fia le ola o wina ma le ola malama le upo le tua pe on whamalosi fwoi. Le ipu filfilia po l'apostolo filfilia. Whamalosi a Timoteo fe mai a vai John Wina. Ia, i kalkunga le ngau kaika e la fore ngau. O telefo tangata ia po le au ave fe au ia la tu te si ia fwile na mau ia le whaingata. Ia e o ai la tau fwoi po nisio i la tau. Ia, e pese i e si ai le malama le mena si. Taua, le winga le whamtalanga, ma ele ngā ai le te tau o si mea ngau le kau kalakalama, le wha ua li mai tia. O le alofa. Meise le tatu te maua le ola ma le malosi. Wha o ngā i le tūlanga fwilea o le tau mawhai a moli antu ina ia. E ia le tūlanga, mise tatu sa moa. E lona tūlanga wha aloalo atu nisi o teimi. E il timi na la foi paulo lu po fa peso le ma ko kile yo ko mangi pu fa vivi po se fufi se mangu wa si la fia le tua me uma e se si fam talanga e ka o ko le upo le tua le me ka o koi e le foi se e fa fia pai mala vai po ai lava e le se me fa pena pe a o il timi ale tua pe a o fo il timi ia nga tia le tangata ia ai nga lu ina ma fa nga ina o le ave fe au ile aso mo le timi. E pe foi le pena ye foi ia ava no fa penei dato o nanga le tio Samoa. Amene. Ia so sa te tasi. Na o te tala tu le ava no Samoa. Tolu fitu te sirima iwa tolu numero faina e vala au mai ai. Praise the Lord, praise the Lord. E ui ana Mautinoa e tu sai mo le upo le tua e le koe whaingo fia le o langa le tatu te iai. Meisha le tūlanga lea. Wow. Ia le ri. E ki o a whapele upo Yesua li mai dia. Praise God. O te loto ina ia e malili. A e le malili ia vevela. A e le fia malili ia vevela. A e le fia vevela ia malili. Aua e te ola. A e le upo whaingalo ki e lungol pa. E re ngā mea ki e lungol pa. Vieneri, o le maaliri le vevela e pise I voile alo fanga solo malafi solo. Ia ai, te lo eri, so le tango tale tau tanganta. E la whawhenga ki rungol pali e kaum kalo kau. Atunu ne te maram lama le wingal wham talanga le tala no antu e nevi afi. Hallelujah. Tango talo tau. Praise the Lord. Lau soe, o le mana o lava le nei o lo loto, ma lau te talo I le tua mo Israelu, ia whaolaina I la tau. A wao te mori mau ia te I la tau, ua la tau maerenga I la le tua, ai le tusa ma le malama lama. A wao le iloa I la tau le ami o tonu mai le tua, ma ua sa ili e whatula la tau lava ami o tonu, ua la tau le usi ta I le ami o tonu mai le tua. Kau kia singa mea li mai tia. Praise God. Praise the Lord. E whai uwhi mai a wā o le unga o le tūla fono o Geriso lea e o mai ai le ami o tonu I e whaatua tua uma lava. E ua mea uma o Iesu le tali. Amen. E ua mea uma e ke fia kausi kula fongo I ke le pa I ai. Can I say that? Hallelujah. Ne e fiafi. E ke fia kausi kula fongo. Tatu te fiu e fia kausi kula fongo sot. Kele mele mai ia kako. Ke fia kausi ke akirenga e mawhaki ai. Akirenga e kiuti ai lo loko. E ngalo ia te oe ono lo lea mana ia ole mawalunga ole alo whatunoa. O Iesu Keriso na lilingi mai. E pena tafe mai e lunga ole sa tauro. Amen. O le afo le ola sa ili o le ale ola tapua o le ale ola finfinau o tangata maloa, wha malo le finfinau, wha malo le ola sa ili. Ne se meleanga, e mane le pule, wha malo se le tangata o le tua le ipu filfilia wha pitoa monu ese. E leo le poto I upu, ina ne I wha leo ngā ina le mata upu le sa tauro o Keriso. E ua meuma. O le senta nao le tuspa I o le senta nao le o le awaunanga o le senta funa me taunu whai e Samoa. O le senta nao le soifua waunga so skai kai so se whaiwhi awe alofa I le tua. Wa nao Iesu na wha sa tauroina.
Amen. Whaina malam lama ia Yesu o yo le alo le tu and all that. Ai le e wha kua ngai mai le amanga ia le mena tupu lungo le santaulu. Ia e whesiringi alo tau nunga. E le whaolainga oe i le whangau mai o Yesu. E whaolainga oe i le mena tupu lungo le santaulu. Whamtalanga le tuspaia e a e tali tonu fo i te moni ma te mu. E le ngau ka koula ka kongu ia Yesu so le malam lama le ia ke mongi mam lama sa kangi. Le tali o mea umo le atua. Amen. E wheololo fo ia se malama lama sa kangi kuspaia. Nalu fo i lui tofo ina Yesu. Si mau ia Yesu. Via le li. O le tali o mea uma. Le ima li fua Yesu Keriso. O le whaano noanga, o le leo ma le naunau te inga o Paulo pena tusia Roma. O lona mana onga lea, ia lawe ina o na tangata o lona a inga le tino. Ma ele ngā a le tutau e amaka ele ma ele ngā le kakau ai whai wangi o le uska iai. I le se mele le i sa moa. Bia le li. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. E uia ua Yesi la fia, ai le i whaafiti alo na lofa. O te whaafetai foila i le ngalue ma le sosoani mai o lona nganga pa ia o lo maua pele malosi o mātou tangata whatau waa. Samoa, ia, vi eleri, praise the Lord, e uia, ona ole saolo tonga ua whao ngā se ina le tangata. Ia ma ua whaia i ale me fie le tangata. Ia ai, whaafetai le tu o lo maua le malosi e tau alanga le lo fatu noa. Amen. E tau alanga pea le mawalunga le maliwa Yesu. E tau alanga pea, ma whamanatu pea. As long as we live. Amen. Hallelujah. Ia ua lama whai fu nei tau sangari. Ne o te se mali mai tia. Ia tu lo wa fu i leo sisi kulanga wa peo kemi fu ia kele ngā lolu. Ia ngā o kako fu ia kele ngā o mai ma sunga ia teitu Peo kele fu kausanga peo lo kemi lea ia wa alu ia le. Halite ia nisi fo o Paul Kalame ma ia ole faitaliana ole Paul Kalame ia ole winga le famtalang soti ia reri ia ko ngere la ngonga kele me kupu ngol sa ka ulu ala inga faingo fienga ia le fainga nga sila le ia tangata mal mafuanga mal praise the Lord tamo kalo kausa mo tamo talo tau Whamana tu pele lofa tu noa sinsidi ese o le tua soifua. Hallelujah. Hallelujah. Au le whasoa le aso na le la. Ia tartunu fuia ve whamanianga mo sa mo ne fia o tartara noa tu pea. Na o te tala ka kolenga pe mga o mia se fsosoangi. If not, ona olo prefer whalongolonga pea ma whamaniaina pele loto e ala ini awa onga olo mwhaina fsosoangi ilenga o le tua e whamatala. Ia. Si dia tunan taua praise the Lord o le famtalanga le tuspa ia o tau whaafetai le tua i mea umalava o lona fina ngalo lea e nau le whaso i le malamo mawai atu fo i le maftanga fo i po le sauninga fo i via le praise the Lord na toi whamanatu ai fo i o le e iei le whaafekai so le e le whaafekai e o onga i lumo le antua Ai ele whawhetai e le longo maalia i lumo le tua. A lea o amaltuspa ia i tatou whawhetai. Ma fua isa, ia tu loa e le pala fua sesi le tua i tatou upu. E le pala fua stangata le tua i tatou upu somalie. Ia le foi tau talai Paulo tusia Roma Mole upu whavivi i fole mole alofa Si i runga ai. Al mela ka ke le loko ele ngaka ke le mole le vi e le tua ngal so yo mea Viene ni e ia tanga taulo sau noa i le lofa. Ma fa fetaia ono le lofa ai o le memoni o le to tele tu lo o teacher. E a maka le lofa le loko le kokong o le su o le vi ingol kangaka. E fa leo le alofa, au le loko le kokong, o le vi inga o kangaka. Ia se vaku se kalalaka mai e fa makala ile me lea. E kukupu ke lea, ai meise ali i mai tia. Ia ma fa funganga samo, ai meise ali ke mi o maliu ke mi o funga leo le. Ia poingi kulanga fo i o lo, nai ma fakia se a inga fo i lea
Ai waku, o mai au le alofa, me le manga kwa sisi mea, oi. Ai a fo i lola le va ko fa fo e ko se mea mo se mea. Oh, fa fo e ko se. O le onga. Ele filosofia ka vale fa longo kwa le ainga la fa e kwa kala le filosofia ka vale fo so. Ke fo so li. Yo fo le je, oh. Lengi ma fa ali. Ale ia kele o le alanga va ko li, ma ku se fia se la va yo mai le se mea. La mea la inga ya. Se ko fa ya ku sa mo fa fonga nge fia. Le al mea ngala inga ya lu fo le ainga ma yo fo. Oh. Mai sori fo ya la le le ainga lo ma fa kia pe a fa ke alu le lo fo le tu ke la ai. Sa mo lo watu pele mafia fia sa mo nga mea. Mafia fia. Nena to mo tu fam talanga. O le kele yo fa fikai o onga. Ele longo mali ele fa fonga le tu ja e fa fikai la un ku ole loko ele tonu. Hallelujah, hallelujah. Ya inga fa penga yel kanga ka la langi ka ka le fa la inga a ai o folo ka loko pe fa e solo mo ngi au nga pon kanga ka ke shano a the believers tanga ta o fa tu ile li le komumu va be sorry ya viele for mali a fa inga ke la ngonga le upole tu e fa mauni le upole tu ya on lo fa maula lo matalia. Hallelujah. Fa ali manatu ya ye ke mafakia yanga oe maloilo malo moutino ya kalo fa ya Yesu Amen. Viele ele to ino nante talo fa pena ali madia. Praise God. E ko inga ngaka kalo fa penga a maka fa fkai le tua fa fkai ai le tua ai umange fa mai fa fkai o ke le pe yo la wori lai. O ke anga pongi fa fia o ke foi lo se furuai. Samoa lo watu nu pele. E se mea. Ele temi le vao le uso po le vao la o ke Cristiano ya e se mengo se kau fa kusa. E se mengo se fai va ai po ai se le o ke le o ya. Do it out of love. Mana tua le lofo le tua na mo ya lofo mai. Fai ai ono lo lofo ya te ia. E uia le fatu saina, e uia le lanu lo na lofa ni tanto upu, e faya lava ono oia. Faya longo sisi mea. Ya. Lava sima e ngale e kalkalongo malia ko nge fiafi. Langa o le kupu ya Samoa. Se inga so ngale ingi faya. Ala me ngale inga ofu. Kalo fai so de Viele ke le alfa le kongo lo pule fe mai ya wa sa mo so o mo kwa mo ka gia fo yali viele praise the Lord ye tanga tala sa vali ya lo visanga lang fo ai polanga so swangi fo sa inga mafakia pola asime wa au le loto e alu mo le motino fo le ke le manga o ko fo se me mali di sa wa tu ta wa ka se manga yeso Amen. Ala warila yo ku fa so maliela ko upu mo ko ki o mele la fiko kong. Se o tu fa ya tu fa pe nei Samoa. Ka ku kele pala fu le tu ni tanto upu fai. Amen. Ai kele I fa ya se tala. O io le tu na te sila fia o tato loto. Amen. Praise God. Mai le ngai sala elu. Ia o le tu ala mafu ai. Ai sia wa fa maina e le tua loto Israelu porto telo la tou ina ia ulu fale le ato to nu ese ulu taima nu ese le fa kamo el kemingai. Amen. Praise God. Ona fa toa ko fa sanga le tua ia Israelu malave ina tangata uma o totoe I le taimi. Ia o tanto. Ia vialeri o tato te tauna pupula mata. Nu ese. Amen. Ele o se keimi ka kaunga waso ingu ese. Ele o se keimi kaunga fai me ingo si aingu ese. Al mele tupu sole. Ele ia kiri inga fale kongulu mea. Ka waso la isela elu ia o le valo angal tuspa ia ono le lo fole tua ia o mai le lo fole tua e ala ia Yesu ke riso inu ese. Ia le wo margimi ingu ese sole au mkwa kiri ari. E lofa tu noa sitsiri ese. E cha lofa. Cha lofa e mana ia lupo tangata o le tua. Mai
e lei ma liufua Iesu Keriso. Praise God. Ia leli. E lei a fusi si fe o sidi a kulngari. E ke me kala i maka upu pon fa sidi. E fu te me a wina ni sio mea. A le fatua to tu spa ia to. The whole Bible o Iesu Keriso na faa sa tauina. Amen. Pekele mam na mai sia o mo kuspa ia ka o Iesu nga fa sa ka loinga ke fa maulalo ia mai fa tu ai ma e ana inga. Ke lo ele fisidi nia lo taunu unga. Ele fisidi nia lo taunu unga. E pole ale, ko kiki e memorizing al kuspa ia markine siol falinga. A ele amana ia le Iesu na maliu. Maria lo tau e teita. E fisidi nia lo taunu unga. A ele salamo, e se sel fa vavau e e kako. Tala tuspa ia, e leo le poto i upu. Nga kalangoi se lairu, o le makwapa poko foi o ka ngaka sisi mau. E o ai ai Iesu a, me tonu a ia iono le, o por kalame le tua whatawa soina, ina i ka ngaka se lairu a le, ngala ko le malama lama le leini mele kupua. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Ia manga ia le sikai. E o ko su e ku i le li se mea mau ai e, whasanga mai le li ko e keu mai a. Whasanga lo le walia ve machori. Ea, lea se kalafa ia ko nge i le mele o winga ingo sia kako i se lairu, e unga maa kako i se lairu. A whea kure si piko lea le kako ke muli mawina o Iesu lea, o ia lea. E mai lo malkari ala wali. Ma ku ke leilo? Mai lo malupo Iesu. Ko ke leilo? O ia, o ke le mwhaiwalanga kari a kula ko fisiri. Ai sea, e fiu le tangata e lafi. Sa moa lo watu numpele. So se kua inga mingoia ki mongoia i rungo fonga ele le ngei. Ko kongo lo ainga, kongo farwhenga luenga, kongo le kalesia, kongo le ngu. So se kua inga mingoia ki mga ke mingoia i. Nana whama nato tua le nefiafi. E ke le lafi. E le lilo. Ai vi ia masanga le tua. Ia pia whai te mingoi o lolo to mau lalo ke mingoi ai. Ke mingoi ongo le lofo le tua, ke mingoi mo le vi inga o le tua ala ia Iesu o le na mali waka. Ma lo lava le lofo i le tua. So se sa mo mingoi whape ngā vi ia le li. Ia. E se whai mingoi ai le si, ia. Nanu te whamanato tua le polkalame manu malole upu moni nefiafi. Tātou te lepa la fua le tua ni tātou upu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. Mai e. E le pe iau, mai ke whawhekai au ke le pe o le rira le. Ai la kusko inga ngawhe mai au, o le mawhainga ke pai le langi a mai tia. Mai o le mawhainga ke pasko inga soli. Ma sianga kaulela ngonga sionga le wha mai. Le tua, have mercy on me. Amen. I'm a sinner. Praise God. Hallelujah. Ia le li, soli, mole maa ngai o mole. Ngam kamai upua upor kang koma kwa isala moa. Ngam kamai upua upor kang koma kwa mga ian maliwa Yesu. Soli, merkala kuspa Yesu nga foi malamang via. Au le li de nga umia siya nga menga fai. Hallelujah, hallelujah. Ia le li. Ya, anga leile tua ia te ole nefiafi. Amen. Au au no malfama ulalo. Au auna ma le loto atoa. Au auna ma le mautinoa. Hallelujah. Ua na o Yesu na whaasa tauruina o te taritonu ia ua whai ole singa o ulu po o au tātou tangata Samoa. Ilo Samoa uma ai ole to tele i le mese se. Ma ua o al kulanga fwile ua le koe mga o fwile koe whaasa o. Longo tupe ma le alofa. Tau alanga tupe ma le alofa. Hallelujah. As long as we live, ona o le wala aua le tua, o le vanoa na te tala le rii, e tau pela, ma wha manatu pea. Hallelujah. Pe mai l'apostolo Petelu lesi keimi mai a, e uia na ua towi loa, ai o te wha manatu atu pea. A o iai le nei whale apitanga, e wha manatu atu pea. Le al wha manatu nei por kalame i lea sosa, ma lea sosa, ma ua lunga, siri ese, wha maoni le lofo le tua, wha pe ina i lor tangata, o le fua inga lunga soifua, por soifua lo nalo pele. Amen. Lava, matutoe lea, ia aiono ua masangi i lau wha longo, na pese i le walo ia wha pena, walo pese i se kala wha ngongo. Ai lilo yo manatu, aka o kai se ka ua le fe au.
te whamanatu ia te oi le aso ma le aso. Aleluia, o le upumonia, a whaia leo Iesu e alinga e au ngā ma e whaia se mea. A whaia leo le mandiwa Iesu e whaavai ai. Ia, tu loa e pulea oe, ia o le mea monia, o le whautuanga, au le whaia. E reima se mea ka koe mo wai le vale na, anga le leila li ia te o le nevi afi. Ma e le ngā, a e le te tau, a e umangi, ua leo sika iai. Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. E uila vo i o le alo, o le tua e talanoia Iesu Keriso. A o mea na ti ngai, na o awina o ia ina i e loa, ona usi tai. Amen. Ka ngā uma, ka ia kama ngā pasi, koe whamakala i fwoi lalo whema ia, o le mea fwoi le ngā. Ia, a velo o ia matupunga, o i la to uma. O e maua le ola e whapavau. Amen. E ala i leo sita i a Iesu o lena. Whaalia masau e whawa o le mere nao leo sita i. Ia le li. O le dangerous leo le alofa tu noa. Si whafonga whamarmole. O le dangerous leo le alofa tu noa wa alofa mai ele tu o le wingantala wa alofa mai. Ngali o ia. E te tongi lu tātou sala. A wa kiri ai. Le lea manga i e tangata. E pe whaangaina lupu fwilo le pius. Ona o le saolo tonga leo tātou iai e ala na mariwa Iesu. O mkwa ia pius a gangaka. Ia meise foi la tau e tutu lai ma Once again, e leo au na uma, e leo tapua inga uma, ai o le toa tele o i la tau, I'm not afraid to say that. A pius e kako. Pewa, pea e kalango, pea o siri lo leo ngai kuspa ia, pe o siri a oe ha. Ke fie fai me maria i leske imi ai le loe. E whaale i longa lea. Manipulate e tātou le. E fina ngalo le tu Via le li. A ko kere la lafia sori. Praise the Lord. Tātou kere la lafia. Whamanatu. E ala lana whamanatu pea. Mua o le alofa tu noa o le tua. Au tu awa noa pea le tua. Le ngate lea. Who knows e isi sa mua whafonga ngia fiafi koe kasi alwa yaso le ke soi fuai. Ie pewa umi fuilwa yaso. Pe koe ruangi yaso, pe koe kasi fuisi yaso. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Nanga irka ngakalai kongol kuspa ia ya. Lai koe kaimi ai ka kangilo i kuri Hallelujah. Hallelujah. O lunga o sa kaulo ngā lau ele iunga. Ngā ngai koe mā ngawas koe inga i lunga o sa kaulo lai. Ai o ngā ua i luma o le atua le langono le tangata o Salamo. Ma whaatua tua. O le lava e tau alanga ina le upulea. Na o molitino, o le whamtalanga na ma le tau alanga na Paulo. O le ipu filfilia whapitoa le ngata ya Israelu, but especially te ngata o nuese. Na o molitino ya Utaia. Ma e leni le mataupu le Salamo ma le whaatua tua. O le mele mtupu le pangkalenga. Se tasi o la ua le na whaasa taulu whatasi ma Yesu. Nga kupo i mei e lua. Salamo ma le whaatua tua. Whapeina i lor Salamo o lana upu po lana po le ngana na ia ngana whaasanga kulang kamale kango kofo Yesu ve mai a whai o oio le alomoni o le tua. La vea i o ia teo, la vea i koe maua. Pe o ia kofo. Ia e whaasanga ku ia si pango kanga masuri. E ke le ango sori. Inga ua tātou whaasala. Ina ua whaasa tau ina whaatasi tā ua ma le tangata lea. O tā ua te tau. Lo tā sala. A o ia lea, le siang sala. I se si whamtalanga, le lava ua admita ia o ia o le tangata anga sala. Kua sala mo alal ka ngaka ilanga upunga lafu. E lo se la unga fia ngi lau pepa. Nge ia kama i upunga lafu. E nga au, si la fia i Yesu. Amen. Whaasanga kula kama le whea kula kama le. Sori, e kakau war ka sala sori. E whawhenga ele, whawhenga ele anga ma e kalangoa wha le ma kau whapenga ma. O ia le tātou te whasa tauru whatas. I le te tau ia te iale nei me wo iei. Amen. Fua wa ai o le tangata o Salamo. Wa admita o i o le tangata o sala. Whasanga tu loa. A palairo ma le Salamo ma whatua tua. Nga te whatua tua ma tali tonu. O ia le la te
Fasa taulo fatasi e mawhai ona ia la ve ina lonu tangata fatau wa amalang sala. Fasanga love me ya. Ya. Ai fio lo malo. Ti vamos mole mantua mai taita. Beautiful. Hallelujah. Ele a kose mingu ke le launga lau kamanga tole mo kwai ya. Le a kose mingu ke la fa so mo lang kau kingo ngai. E sau so le kali o kose manga ya ma yes. Hallelujah. Amen. E va pe atu Yesu atali ya. Ai au no por kala mele tu lo o sa ye ko kiki ali liu le tu lo mo kau kia fa vai u mai kanga kala ye nga kai mi ya. Aya. Ola soneia. Beautiful. Amen. Masangi lo fa fonga masangi fu so fai kau. Vieli ya nga masangi ya fai kile lo nga inga le kau o nga ngafe au. Ya e kau alanga pe. Praise God. Mawalunga ole lofa tu noa sili ese ole tua soifua na maliwa Yesu Keriso. Hallelujah. Let me say this again lan te fa manatu. Wa mfaifuna wa o tu fa pe ai tawulu mal lama po atonu ala me ye tawu le fa mai ya ma ele ngale te tawu i tatu sa mo. Ya na fo yo tele na wile fa so we teacher. So se tapoinga so se kale sia so se fa au so se o ia me se furuai. Fa malo sia fa tu la fonoina ma pese i wa fetu o ina tangata ile le faia ya ile ila ngonga o mali wo Yesu o ele te tawalanga ina me ia mana mi lo fa maulalo ile tu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ile ekalesia po tatu Samoa ile o fa sala inga ka kol kus po ye ngamea ile mai mo tanto si fa mole te fiu te si tu spa ye ma si mauna yai. It's not for us. Praise God. It's not for us. Tatu Samoa tanga tonu ese. O mo so tatu ba no ala ya Yesu Keriso ala inga enta ka kun mengo le kalesia na fata wina le toto Yesu. Hallelujah. Yesu me ka kulu me nga se furuai ma ele nga ele te tau e makale ma ele nga u mangi o le usikai. Langa ku ku falsa ya langa ma fi ai kanga fi au wa o lo se furuai o ka ulolea. O sale vi lo ka ko nga le vanga. Ai wal fa sale vi ia nga ya wa o manga ki a ko mo la fai pese ma o pela ko e sulu ulu e su ese se falawa e ka jera inga nga sale vi al fai au. So se fa mole ka ko kele pala fua le tua nya ka ko upu. Amen. Ka ko kele pala fua foi do pole tua se ka ko wa onga. Mangingo le tuspa ia le tua. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord, praise the Lord. Ele se mea tatou, ele se mea le kalesia usa wauna fa fonga e faia. O le au ngani ma te talo ma le fautuanga. Hallelujah. Praise God. Ko sila le le kuspa ia pe faie. E kele o ngonga e faia ke fidie. E alo e pe fa penga, ta lo fa lo tautinga ai ole a lo fa sidi. Ele nga te lo le mana ia le maliwa Yesu, ai ta lo fa tanga ta o lo I lalo lau va inga. Vialeli. Praise the Lord. Let me say this again, Samolo watu nupele e te le malai ai pe le faia sfuruai. E le fa sala inga o kuspa ia pe le faia le se mea kako. Al menga fenga ka ai ki ngalo ko la wali inga la ko ke faia. Ngai au au ngolo fa malo sia. Ai le se upe mfenga. Hallelujah. Yeah, pe fun fa so atu inicio temi. You can disagree, you can against ile me mongi. E le se mfenga pi tinga le me mongi. Amen. Hallelujah. Ya ngale fai uponisi ngale valua fo kalinga ngisio nga yusonga ya aile mfainga face ya lo fo Yesu ya te oi na mali fo Yesu mo lo sunga nga kia o senga kuspaia aile salamo ya talofa. Praise the Lord, praise the Lord. Sapaki lo se mea kako o fa fonga mai Samoa tatou ye fia o tu la fono se fulu mo sapati ele o se mea tatou ele fa salaina fo se Samoa. So se Samoa so fu lungo fonga ele nei. It's not for us. Here director fe awia langa kalongo kulma ele nga yang nga ya kere kanga kere mam lamba fo fe kongulan mele fa ka kau yen ma ele nga Samoa ya ona. The notice pa you read through the whole Bible. Hallelujah. Hallelujah. Na malolo ai. Na fa pa ia ele tua malolo ele tua fa saina ele tua.
Sapaki, ai leo se mea kākou. Ki ngā inga kau whālo leo, kau launga inu kau pulunga leo se mea kākou. Ia lofa Iesu ia joe. O le mea nai tupu, tau te leiloa, firstly, o le lea mana ia o tau al maliwa Iesu lua, o le whapolonga i o nei tangata, tā lofa i nei tangata. Tā lofa. Ia, anyway, o le whiwhiringa tangata, ai peana whaasoa matomua i nea fiafi. Awa wina tuspa ia, mai ale temi na maliwa Iesu Keriso, there is no such thing, o le saolokonga e whaia iai, o le me ke pule ai. O le ngangana le mamoli, ia ai ono le manatu whale, tātou sa mawhole le whaalo alo. Tala noile ia o lau whiwhiringa sa o loto. Ai a tala noile tuspa ia, whemai ia, e le ngata na maliu Iesu mo le anga sala, mo le lalolangi, e na maliu fo Iesu Keriso, ia le toe pule, o i la tau o ola pea, o le tala na tuspa ia, le toe pule le tangata lai ola. Oe le te whafonga nea fiafi, peke le loku pe ue karia Iesu pe le ai, e le toe pule oi ia te oe. Amen. It's not an option. Ai leo se meke polonga ai. O le lofo le tua na sa saa mai. Te ofo fo ila ai te lila nguna soli. Via le ri. Alo po Iesu. Amai ko wa venga ki kango hamo. Ai wakula wa venga i mama. Ma tau whaoa o whamai whaoa o ia tia wa o leanga malu ma le loto ma walalo o na toa file mua i leo tau wanganga. Ke fia kausi sapaki au le malo lo i o lo wanganga ma kau kia. O ngā lo leo si kai ma lo lea manga i al maliwa Iesu. Ia, via le ri, o keika, o le kalangol kuspa ia. Au kalangol kulo se me fure leo kongol kuspa ia, ia nga e... Via le ri. A tonu na sa oile i o so le fia mai a whapeo meo tuspa ia le tala noa tuai. Ia malia lau sunga, o le polkalame, o le tau walanga ina, o le upo le tua, o le upu monia le li. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Nga tilo tātou whatawa, throughout anything, ia oi mea ai, ia, mea kausami. Tala la apostolo Paulo mai a, o man wha maina, mea uma, you read through the whole Bible, I lalo le lo fatu noa, e leo koe a oinga, yes, of course, kua whenga kuai. Whio lolo ia mea ai whasai le tua. Eina ua maliu Iesu, le ai ama se mea koe awa oa. Ai mai se l'apostolo Filfilia, even apostolo Petelu, nothing at all. Apostolo Alofaino Ione, nothing at all. Oila ia o oia ingai mea. Ta alofa kau ki ngā. Ta alofa. Ia me le amana, ia pon me le o malamalama ai. Hallelujah. Ia. Firstly, o lo le amana ia i o le tua, e ala maliu o lo nalo pele, ia o le feel cute i o tau, e kele meo le cute, a o le wha maonge fo i o ngisi o kou, ia, a le wha leo atua ma le loto e wha maulalo, ono o le upo le tua, e le ngā tia, e le lafia i sesi, ia le upo le lofa. Praise the Lord. Via le ri. Hallelujah. Ma e le ngā, a e le te tau, ia o tele. Hallelujah. Thank you, Lord, for manuele tua ia joy. Amen. Peri tomenga, ia. Leo se mea kākou ngā mea. Ia tu lo wale whafonga ngā Samoa. Ia iongo le mamlamanga yoka kua anga ngā ka whai kai Whai ka okul kuspa ia sole, ai. Ka okari. L'apostolo Paulo fa mai sole o mea sao ngā, o mea ia mika, ka malo Paulo. I lona tū whale Israelu, lona tangata whale Israelu. Mika ka malo, ai ve mei inga wa pupula manta. Ai ono Iesu Keriso, ai ono le mawalunga lona maliu fa mai, o mea sao ngā, oka, kau kingonga ngale Israelu. Ia whawhesa moa e leo ngi Israelu, ai kukua fia mga e whaia mea. Koe awa o kula fongo, awa o sapaki, awa o se furuai. Au ka kou ka ngaka ngu eze. Hallelujah. E alofa Iesu ia te oe. Usau au na whawhenga inga tai. Ia tu loa, ia po i la tau fo i fia apostolo, e leo tau atu spayam tu e whatanga ina, i la tau e tau ni apostolo. E alofa Iesu ia te oe. Ta alofa. Fua wa ai au leo, e whasasanga i ruma, ai oi kua. E leo langona e tātou, ne lofa sitiri ese o le tu ala maliwa Iesu. Whakua koa ngal por kalami. Neskala ingo se loku. Whapea meo le loku ngi sao, ngā loku sao. Tala notus pa ia, mawalunga siri ese le maliwa Iesu. Papa tisonga. That's one of the teaching for you. Wa mawhai ngisi malatu wa oina tūlanga ai le papa kiso ke le sao le langi. Go through the Bible again.
Tau tinonga a Paulo o le pufilfilia especially monu ese fe mai ele i valawina o kisau ki papakisos kangaka e uia na o papatisoina nisi o tangata. Ele i valawina ele atua Paulo e sau e papakisos esi. Hallelujah. Ele tamalonu ese nana whaolenga. Kone rio lon suafa. A whaitau tuspa i men tupu ai. Hallelujah. Na malama manuia lo tol tamalo ina wala kwai pe keru ka uia mali o Yesu ka o Yesu kali fa manuia ina ni lingi le nga pa io le tu fa manuia ina ila wali ia le ainga le e muli ange fa kwa papatiso o fela le sa we ka ko mala o ngale. When you have the Holy Spirit of the Lord, you have it all. Ele ngofo maua o le nga pa ia e maua ina we salamo moni ma fa tua ya Yesu. E mawhaina ngā lua le nganga o le tua, o kanga le whakokua, e mawhaina ngā lua i le nganga o le tua, o le tua e le fuai ka koume ngā lua i le tua e pule a le tua, a le winga whamtalanga, e le mawhaina fio le nganga o le tua, tu tonu stangata, pia whai e le salamo moni ma whatuatua ia Yesu. Amen. O Yesu le tali. E ese ale ko anga le loku, e ese lo fie le loku, e ese lo fie ma ko anga whaimea le loku, e ese le kua Yesu i whafo i lo wolanga. Ma ele ngā e le te tau. Praise the Lord. Praise the Lord. Papatisonga ilo se mea kako. Ne se mea kako le kalesia. E taua. Can I say this? E taua. E taua ilo na tulanga e mawhaina wha manato ia te oe. O oe o le tangata ua uma o na whaia lau whiwhilinga mo Yesu. O oe o le tangata ua uma o na wha maulalo maufolo soifua i leri. E risa o onga. Ewi a fo i lesi i marikeminga. Ia pekeru. Salamom papatiso. Elo isa o ngai fasalaise si mai le o ingo foi o se me a ele papatiso ona ele sao ele langi tatu e fai le kus pa ia fa malmole. O le pufilfilia tanga te sofa ia Paulo o ia na filfilia fa pito ele tua e momoli mai le tala le lei ia ka ko Samoa. Ka ko Samoa ka kungu ese. Ia Samoa. Hallelujah. Tanga to le tua ele valawina. Papakiso isesi. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Por kalamea le tuan whatamo e mai ai e te lole matau tio le mea. Vangi al kamalo i lunga whamertu sina Roma e ono. Mtau pe ono na ia. Menga papakiso i ngā oe kele i whangau maisoli. Mkau kia i ono ngā kala. Mkau kia furi ngā wa onga. Papakiso i ngā oe kele i whangau mai. Le wingol tala. Ta pena ina ia pe fo maliwa Yesu na maliwa Yesu ke le fanga mai pa wa lea na lo fa mo lalo am receive by faith. Just humble ourselves and receive it by faith. E ala na salamo pe o ino ta por salmo e te tau ona salamo ta tulanga ese le sala na sala i lolo lo tangata ta usala ina i ta uma e ese le nga sala na e so fu mai au fai fa pena fu ia le tala no atu e le sisi ta tu e fi mai. E ala ina o mantus pa ia na molitino ia iuteia fatasi mai eleni le mata upur salamo ma le fatuatua. Hallelujah. E mawalunga atu le mata upur fatuatua e lona tulanga o le fatuatua e receive e tatou le whaolatanga atotoa e ala ia Yesu. E le mawhai pe whaingo whianga maue oe manguia ia makei awa e fatuatua e te lei salamo mo mua talana tus pa ia o whamalosi na Paulo na o molitino ia iuteia fatasi ma eleni le mata upu i le salamo ma le fatuatua e le mua whakokua e mulmuli salamo pe na wa fo inisio e kalesia se famolmole via leli ne ai ia la auso so whakokua ke le kaukingo o kanga sala ia la auso so foi ke o fema yo la kali o le tua ke le i salamo Hallelujah mai ai le makanga o le launga mo mua Yesu salamo. Praise God. Malawina la ipufilfilia monuese salamo mafatuatua. Ne futu e tau walanga ta malo le nu foi leo atena ia lam fai ka ko keminga fiafi. Afe ku ka malo ia atena fi mosolo kanga ka kapo ka ia baba ia ku Paulo so le ai. E se foi la mele anga yel ka po inga kanga. Le la papa kirea mai na ku se mole tu ele o lo afe metala tu spa ia e te tau le watu le tua ona tali tonu o lo so e fu le tua o ke alu ka waso. Amen. Awa ke aluka waso sa molo watu no pelo to tele yo tatu e lotu aluka waso. Ne ala wingo fam talang o ta fa sa ngai tanga to tinonga fa penala to tau tinonga ma ia ole kale sia nga kupunga me alingi ia la fo inga
Le ala vala e fa wawa. Mai fa fongo i. E kalkala ngo kula ka kalkala la kiki ya saulo malkali. Ye ka kuile ka kile mam lama kile sole. A fa ki ko ve. Ya, let me say this to you. I fa fongo ne fiafi. Le ngata yate o e a fa fo o stanga te we so to lua ma sau fa na o te tali fa pe e ka kile lo ole meanga sau e ngai ku au ma vale ai alwa ya. O lo le lo fa na yate o e. Lo to lua lau fa na ai mai se Yesu na maliu mo o e. Amen. Ya lo wingo le tala. Fa fepe fa pe o leo se o liu tu a se tu lo. Ona o le tal tonu ngala o ina ile o ngatasi malupu moni. La manga fo la ke mulu ko malau fa ngau mulu wainga. Matala ia fa mole mole, feala ia fa mole mole. Hallelujah. Amen. Lava ia aso valea. O lo punga pulu ngalafu. Atenai. Fa malama o lo paulu fa mai. O lo fa pale le tua i ona po o le valea. A ua fa alia mai me o tu poina le tua la so fa masino ina o mai a. Ina ia salamo tangata. Tau tino pe telu fa mai a ele fa tuai le tua i mena folaina ia a e lo ono sai pe o ia o lona fina ngalo ia aua nei fano se tasi a ia o tangata umai lea sala mo. Amen. Sala mo e te tau i le tua. Al fatu tua e anga ia Yesu o ia na maliu mo oe mo au. O lona le lei o tātou le lei e tau a mio tonuina fuina e leo so tātou le lei ina ne mita lava se tasi. Tu maule vinga o le tua, tu maulu tātou fatawa. Ya na o tau tala atu na nisio mea ai le lei wae. Mwhainga whai kalkus pa ia. Ia ma whai a whai mwhasiri deskan ka wala mea o le kako ke whai a marfia. Me ngō whawai, sa moa, ia whai marfia. Awa whakauanga winga, awa male loko kinga, awa whai male whai a whai o loa. Me se au sa waunga, awa le si ia le maua su, e skako meso le se whamone mole. Hallelujah. Whale fia ke leisi whai au e whalonga lupa paulo lima dia. Ole a, whai mai paulo e tangi ata i te iota lima, ia isa. Se ka pea kwalke le ki onga ke oi loka ko le sen me le whai. Ia la se seri va fea. O le kam kau ka ngaka o Yesu na maliu. Kam kau. Hallelujah. E manga o se me kalongo sao i ali mai dia. Amen. Manga kalongo sao i kalesia ia. Whamole mole lo tamana o ka ke fia. Mawale me le oka. E ke ako mfu ke maofa la ia ku ia e fua i ka ngaka inga ua e ui au wala o le malama. E lo le ka milo e mole si mai si maule. E se su e se o mele so le se whamole mole ka ku ke le palafua le tua i ka ko upu. Amen. Ia le li, anga le le tua ia toe, e whai a malori ori. Tono tino ke riso, ia ngai meu mga le ma ele ngā le kakau ia li kelo Samoa. Ual whai a whakau ka wā, whai a kufoi leskanga ka lai whio lolo langa peio lai, lava kia, ia e malo koi whai mali whakawhaka kanga kau lai la, le a ie male a inga, e malo whakalvale ai. Sedi, ia Samoa whai mali fia, a le lava, ia, o lan me au i le kaimi. Ia le ri, pe titi pe tere, whai a male ori. E le makiwa le tua se mea, pe ke whawai pe ke le whawai, so le, e le makiwa le tua se mea. E maa namal kala kuspa ia mai o le tua mai, o le langi, lalo langi, mea umalava. Lalo langi, lalo iforingi lalo langi, o ie pule. E le mga ola le tua se mea, a e lu i ai masila, sila le tua, i le loto le tangata au auna i le tua. Le loto le tangata o surrender i le tua. Amen. Aua man whatau ana wina, aua man loto ti ngā, aua man fia whai o loa, aua whai man vai fua isi, aua fia whai kau ka wā fua isi, whai e o ia. Whasanga kulka malo paulori, babe, ke ua kule ka le sia, mai se, a whaingi mea whai fia, o ila ni ma malosi rea kaimi, ia wha malolosi, so soangi le vai o e ua vai rea kaimi, o si keimi o iluma, malolosi mai e sa vai. Ia ua kau empty kanga e sa malolos. Ia e vai ma ngai su esi le ma ngai o ala o le tu. Se le ma ngai o ala le esi di ala o le tu. Ka ku kimi ngoi lo fale kingo. Ia ngale ke le mo le levi e o le tu. Ia e komu muai fai ai. Ia fai e fole le si kala o le si. Pa man vi le tu ia tu sa mo. Amen. Alo ale on sai, ma lo fo ia lue mai alo wao fol kangi si mea. Ia ai ole lo fa ngai mo mori kuai. A ongi ngai kali amal fa maulalo. E ke la ngonga e le nga ka kiri ngai fa ftaile tua. Ia man kuai fo ngi o maku ka ka fa ka vai sau te talo. Hallelujah. Fa ftaile ai le tua i me uma fa malo fo le fa no ina lo taimi ta te mafuta ne fiafi. Le u ka la kasu kasi.
oli ale loko. E au ngā malwha maulalo i nia vano te tala le tua. Ia kai ka se tu lau whakauwa mangu i le ola. Pesaro kei mio konga moi. Ia kala kuspa ia, uma foi kako moi, ma ua ia masunga foi ia taito kako uma Samoa, uma foi kako moi. Me kala kuspa ia soli. Ele se me alunga ia. O le winga famtalanga. La venga lui. Me lo pa Yesu, aleluia. O lo nga lue lo tamai o mai lava le aso le nei o lo nga lue foi, o lai fau tua. Praise God. I lumo tama, mo oe, oka sole. Tama nuia le tua ia te ole nei afi. Ang leile tua ia te oe, o lo ia pol kalame o lo faso solo. Whaftai le tua ia vano te tala, o le aso ko ngā i le fiku, o tai ao i le valu. Tala le lei a Vision. Tala le Media Network. Fitu, i la fiafila skongai, e valu i le po tai ao. Anga le leile tua, o lo tala noa i manisha o wauna. E tu se matali tulunga fo ia, o le whaasoa lava mal whi au o lo tau ave ai. O Yesu le tali, o le na whaasa taruina. Le skala ingo se loku. Ke le sao i se ingo se loku. Ai ke sao i a Yesu na maliu. Mo oe, ina oe salamo moni ma whaatua tua i a te ia. Anga leile tua i a te o ne fiafila whaista talo lo matu ta maa. Ma loa whaftai. Ia ui fole nea fiafi. Tai lo whatasi mai. Amen. Praise God. Whaftai te lai lo manatu mai so matu watunu pelo Samoa. O alawanga luenga whai ina sa tani hau tam whai e poloka. Ma whaalawelawe le lato whaafafonga o se lato foi sila. Lo matu watua siri o wala siri ese. Lo walofa tu noa. Amen. Awa lava ma le loto le tangata. La upu na wa o mai mawheta lai mai. E le foi fua. Amen. Praise God. Molo malo molo vi inga tama. Hallelujah. Matu ti tonu ma fatu tua ele o foi fua. Ele sa moholo fa maulalo ma fa fitai atu ya te ono la upu. Hallelujah. Praise God. E foi ni shelo malama tama. O ini e o fai mai ono lele malama. Fa mole mole. Lue atu ngalu eifu. Ngalu ane lo nganga pa ia. O le mele mwhai al tangata. Le aia ma se me whainga tai lawa fio. Hallelujah. Whai pe oe mesi siri tama. So mātou watunu pele sa mo iona tai, le whainga malo iona tangata anu. O e tino mātutue o lava yalo ma whanau pele. Nau whaal tanga tape na ina wha mole mo so se tasi e lei wha mau lalo lava ma whaatua tua i ato ai. Ang le leilo mātua tua, pulengo le leti o le whaangaloina. Au na foi ma le ainga, no tiutele nea fiafi o au lofa e whaalolo e le mawai. So se Samoa mantua nei por kalamil te talo. Ua au lofa e whaalolo tamau e holo o anga le nei tama, e tu sai mala upu malau walau. Bless them according to your word. Amen. Le auso tamama le tapu inga. Ngā tia alo matu whatawa. Ave pe malima, ma vai o lau whaalatanga o lau pumoni. Mō si o mātou watunu pele o Samoa lo mātou watua. O maola whatawa, le whanau fwoi ta mau tapuai. It's an honor. Father, it's an honor to serve you. It's an honor to live under your grace and your grace alone. Amen, Jesus. Ia vi ia oe leo noa mo se whainga malolonga file mui le lofa tu noa lau fi. Ala whai se tau mo mua. Awane i ngalo na whawhetai oe leo noa. Le whaangaloina ta male ainga le whatua tua lau tele iso se ngangana iso se lanu e o salamo moni ma whatua tua ia te o Yesu. O eo tapua i le nganga i whaavai le memoni. Lo nu o Israelu. O au lofa e whaalolo e tu sai mala upu. Ia vi ia oe nei maso uma. Whawhetai tele tama. Hallelujah, lo pelo Yesu te talo al whawhetai tele. We worship you, Lord. Amen and amen. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wonderful Savior. Se wailoa no finanga lo leli o ai se uapule fatasi ma oe
foa i mai na e whaia mea uma o oe o nei unga ia vini a oe e whaamamau o se vivia se oi kawana e whaia e masausia ma o fansele ai o mea humana e vai o mea mamana ia ua wiloa o lou sino asoa lou ola asoa mo oe o le saulanga ona paia malie i o luma miliuina lou loso i lou fina ngano lou atua o mea walele male aso aso o se vivia se oi kawana e whaia ia te oe wana e pai au e matautia e ofo te leai. Si pong Maria Samoa and Assembly of God i New Zealand, pamai atu aile, tātou porklame, manumanore o pomoni, te penai na pastor Titi Salpea, man patua i Atania, mori pa maloma pa tai,
Ia i la ua fo i mole te penaina o le nei fo i Porklame. Spauponga fo i le vas fo, suia mai le tu la e valu la sa o momoa. Pe a tātou au lia i le alofa malanga leo lo tātou atua. Tai tonu fo i o tau lunga i fo i mas tau tua, au auna pātau waa i le nei pō. He ule nei pō le aso momoa o te sema. Le whailama na uma le mana tu tatu pēa, le alofa malanga leo le atua. O i ere tangata o manatu mai pe o ia. Tō manatu su tasi masina o whano atu. A i monga i fo i wanu, taunga nga i fo lao le wha moe moe. Tu pesili langona e sola manatu ona o me petu leni mai, ma le lui tau wina o lo tō soi fua ma le tātou wola. Tau tōnu po i ape moe maota malawa. Ai tu mau ai le silingia le alofa o le li. Mai tu mau alona vi inga, nei masa uma e le au noa paaptai le atua, lo wanga lei fai pea, mai tau tai lo mātou sā le o mātou baba i atu le si ui o nei tau sanga. Mātou wha moe pea i le wha maoni o lo alofa si o mātou atunu pele, sa mona lua le atu Pasifika, o tu e whāro ke lope o lo iai o mātou tangata anu e o mai po nei atunu o mātou nopia iai o le loto whātua tua ma le loto taliton tau no le mātou fo launga le mātou whainga maranga tu watu i o a ao la mea mau a ao mā panapana mātou tau no ai le aso o turi mata e lau ke usiano o mātou tangata whātua tua fa manatu ina o le soifua mai o le pepe o le Christmas. Tuli matai pea e tātou malama o lo i aise pe au tāua o lo a mai ai i le aso ai pangane o tātou langi fa apese a uma po. Ia o tō tase le a pia matangi mama ai le alan soifua mai le pepe o le Christmas e le ilava lea. Tātou te tūli matai ai pēa le alofa maranga leo le atua. O le tupu o le li o li ai nā fio aso i fua mai le whale o manu e le fio o iai se tupu o le nera rangi. O i nā le tūli matai e se ala ngona o le au auna pātaua. Sau ni o tō pina ngano tā pena po le asa u me alofa. Tātou te leo mani auro po ni ario ni tupe Whaatali ele pepe o Christmas. Ile i lava ea o tā loto mamā mo tā loto maulano. Tā mea lofa le nā whaatali ai. Tātou tūtū mau ai. On tātou mau ale o le nofo whiara whani. Pei o lona pina ngalo a tātou soifua maula. Whaapatai sā mōna nei pō. Ele lava langona. Teito e whaapatai ai lo tau pa ia mo lo tau mamanu. O te tatalo ai le atua e alofa mai lo whaatau waa. Ina i wha lava atu so langona e wha malia i nai. Lau tāpo inga sā moa e pele lo loto. Alofa tele nai o tua āsina sina. Ta māma tina, māptanga tua āsina sina. Tonu au te ronei alofa tele atu. Ai mo au tō wha amnianga. Maua lava tō wha amnianga miso le ato le atunuu. Lau pingar benga te topi e wha no manu a wasa mo atai au. Wha malo wha aptai. E o lava na i alom whanau. Iai nise lo ato tōre malo se mana tua pe o tōre te tano. So se moto ngase moto malawa o si la fia le. Alofa te le atu moto. Lana wha malo longa e pa iatu, pa iane, pa ifo. Moa tō malo si e toi au ngā. Mo ia malona whingalo. Nise o ainga o whea ngai mwhano no anga o nise pele i maputanga o mautia le malanga le maniu. Maise le nganga o leni. Lofa te le atu le malu le atoro tātou tunu. Mai lama i monga mo lunga pa ia se o au pito titi a lofa te le atu. So se whaapengainga whaletua ia me se poitai tai o lafu mai moea lofa te le atu.
lau tō ngā ruenga fola mtala ia moa nia nganga mo ia ngolona mano. Lo fatu na yo matua pale nganga, sunga to ina ya maptanga pale o ngā, partua ya la ia, mole nofo alo mano pale, pāptai ya o lua mortato ngā ruenga, taita ina ole epa ka ansai wirile ka le sia, pa malo pāptai. Lo i le tua lava manuia uma, lo tau ti ngā ai, sau tia le pō la inga i leo. Leo tu fōlangi, molo manosi. Ia wana taita ino le tato e kālesia mo moni atu. Pai unga le nei tau sanga tato moni atu pia pia. Ia mai se fōi, kirisi masi manuia. Masi tau sanga fō tua i mai tu mauri tele o whamnianga. Mai lo tato tua. Mnia fo inisio na yo tato, stato e kālesia o lo malanga atu. Ono tu ua malo, sunga pono, mai se le nganga o le lii, to i ta liu mai la tō tātou whilo ai le munia, lofa te le atu i mtapale umor tātou e kālesia e pāka a sai wiri. Manuia maro longa le nei pō, sa mora tunu pele, e le ia spai bai asa ma se mau mau. Tau mwhai a toa lama, i ato liu or sa, pisi ar sami. Poto tau tai se la nātu i ama. Pa ma ngalo le au auna, so po utu se langona, pa to ese a teito e pa ma ngalo mai. Sia pe tātou, whiar pani o pil ngalo le o tātou tua, pa tai vai pua, to ma tua, pa tai, ma tua manu puano, pa tai mo pa mlianga, ma anga, lofa atpo i vai pua, mo lo ma nosi mai le lii, ia wa po tiu te mwhaiwa ang wao pa ngā ina e le atua ia mai se o le maulunga o le tātou tu roo o lava se o pito i titi lofa te le atu ria mano longa le nei po maua le aso atai au po i alibi inga i le atua ria mano longa le po taito taloto le au au na soipua ma ia manuia